kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hay, awanen may gatang iti makan. Awan pa'y maibayad iti abang. Anong santa pa'y laang kisya? Anya ngay nga rod, katawan mo tidak kila kwartata. Makauma ti kastoy. At danto ka di. Ay nawaw, kaano nga rod? Amangan ko na datam amum amabalin na pagutangan tamanin. Nagado iti online. Ngam amangan no saan ta makabayad. Kasla ididamo nga imutang ta. Dagulit pa'y tinakautangan ta. Wala, ngam saan mo tingag singsingir ita? At least, nakalibre ta. Kaya't mo asawan? Umutang tamanan? Wala, nadalakid itam amum. Sige, agbiro kak nga rod iti online. Ado dagiti agpapautang iti online ka. Bilyam tay basit lang ti requirements na. Tapno saan ta marigatan nga umutang, bakit? Kumusta mo nga tadaliyo kin kisya ijay syudad? Mano abula na yung awan ti damag ko may papan kadakwada. Wen nga raw, di dapat ag-text when umawag ka data. Bayam, taramidin dati kay kayat da. No apay nga min adida kayat ti agnaad dito'y balay ah. Eh nawaw, dagi jay pa iti kunam. Kay kayat da ijay syudad, tanawayada ang mga ramid iti kay kayat da. Di da ngamin kayat ti mabagbagaan kay. Magastusan da ijay syudad lakay. Magatang amin ijay tawan ti libre. Ken adapay abang da abayadan da. Apay madanagan kalao na ilang. Kas jay nga rod mo iti kayat da. Mala, itimplaan lakman kid di iti kapek. Di mo sarsaritahan ti may papan kadag jay adwa ta pumudot ti ulok. Adamo gatas lakay. Kapi nga rod ti kayat ko. Si Kanikisha, husto akade? Siyak nga rod. Pasensya kan ano naladawak iti oras anak tulagan ta. Di magasak pa'y ngamin iti ayan ti kapsat ko. Okay laang. Mano a minuto laang mati panaguray ko. Ada ka di ay dim dita? Ada. Sakbay nga ited ko ti kwarta nga utangam, ag picture tapay. Ay nawaw. Masapul ka di pa'y nga agpicture ta. Ada mat ay di. Kasapulan atap no ada ebidensya. Si kakit di mat. Saan ko mat nga itarayan ti utang ko kat. Awan mo't imbagak nga itarayam ti utang mo. Kaya't kula ang ti makasigurado. Okay. Kan adapay gayam ti pirmaam. Ay nawaw. Nagadumatan madam. Kasta talaga. Saan mo't amabalin nga ited kula ang ti kwarta keng ka. Agpirma ka pa'y. Kalpasan na, agpicture ta, sakbay nga ited ko ti kwarta. Ang mga no ag video ka pa eh. Wan ano kayat mo ti video, may mayat manen. Ada akon layo. Ada yung pautang da kwartakin ka? Ay nawaw. Ada siyak pa'y ti kunam. Anya nga rod ti ginahatang mo si Denta ngay. Nangi-take out tak iti paboritom asidaan. Aday na. Ay, ada ka din naluto nga innapoy. Sa anak pa yan nakaluto. Nay, apay ngay. Nag-text akmat kan ka. Kapas basak lang itay, nakaturugak ngamin. Anya, Tapno di mo ko na, agluto akon. kasta agawa am ta mabisbisinak matan. Ayun gayam. Imay ka diti landlady dito'y itay. Imay agsingsingir manan nga maimbagak nga urayan na ka. Nasaya at mat nga rodno kasta. Saan anagungat? Saan ta imbagak ang makabayad ta iti abang ta? Iso amayat ti isem na kabayatan ti panagsarsarita mi. Makiinumak man marilitay. Ay, sige maray. Adamo danum dita. Makiinom kalata. Sa dino tinaggapuam ay maray. Ay. Asla na bang banog kalaunay? Ay, naggapuak ijay abagatan maray. Intulod ko ti kamuti nga order ti kasinsin kaw. Isumo lagayam anabang bannog ka. Wun nga road. Ay wun gayam.
Nagpasyudad ak idi kalman. Kahit, Ay, anya kumaita no nagpasyudad ka, Maray. Naranaak ni Kisha nga anak mo, Maray. Ay, nawaw. Nakitam ni Kisha iji syudad, Maray. Wan, ngam saan kun nga inasitgan, tagdardaras mo. Kasta aya. Itikas di alang anak at madlaw ko a problema do, Maray. Saan nga mauawag kan ka aya? Saan mo't, Maray? Saan na mo lang a replyan dagiti text ko kang kuana? Mano abulan mo tin asaan ko anakit kita day di ataaw. Di da nga rod kaya ti agawid, Maray. Kaya da ti agabang ije syudad, ngam ti agawid dito'y balay. Hello? Apay nga itala ang asinong batam ti awag ko, si Kaki siya. Ay, pasensya kan, madam. Busy kami ngamin ita. Kat, kumusta? Kaano abayadan nyo ti utang yung kanyak? Urayan mi lang ti sweldo mi, madam. Kaano nga raw? Ay, kwa, madam. Intun umay asabado. Sigurado ka di dayta. Ang mga nuululbudan nakmanad. Ay, pudno ti bagbagak, madam. Adda trabaho mi iti boyfriend ko. Makabayad kami. Sigurado am laang. Laglagi pa mga ada ti picture mo kanyak. At dapay ti pinirmaam. Uwan, madam. Ag-message sakto kan ka. Sige, madam, agpakada akong tagtrabaho kami manen. Bye! Awag nga awag mo, tayo nga army. Apay ngamin asinong batam ti awag na. Un tadagulit mat nga rod. Sapay imbagam nga agbayad tanong Sabado. Un nga rod. Ammo kong taramidan ta. Tapno saan da ta asingirin. Anya teramidan ta? Ibagakin kwa na apim musay kan. Ay nawaw, apay akas tamot ten Leo. Pamarang laang. Tapno saan nga agsingir. Agidda ka laan, tapitsurin ka. Isunto ti isin ko ken kwa na. Amangan numadlaw na nga agul-ulbud na. Siyak ti makaam mo. I-edit kun to tiladawan mo. Sakbay nga isin ko tapno di na madlaw. Pag tinulungan ta, bakit? Anya di insen mo kanyak, Leo? Awanan, madam. Anya ti awanan? Pimusayan ni Kisha. Saan man asyak ti ululbudam si ka? Pudno ti bagbagan. Iawid mi ni ti lugar da. Nupudno ti bagbagam. Apay nga road nga active ti social media account na? Kuha ngamin, madam. Amok ti password na. Amok, agras-rason ka laang. Pudno ti bagbagan, madam. Mingmingan nyo ngamin anay tilatawa ngayon sen ko kada kayo, Saan asyak ti ululbudam? Tano maduktalak ti pudno, da kayon to itinobiam ti maibabain. Anya ti imbaga na ngay? Agduwa-duwa nga rod kanyak. Anya? Diyan mo, noon niya taramidan tayo ta. Anya nga tano agawid tapay laang iti ayan dananang kentatang. Saan nakading amoy jay? Saan pa'y? No kasta nga rod. Agawid tayo ti lugar yo. Tapno marigatan amang sapul kadata. Naibagak mo't lang ngamin kang kuha nga iyawid mi ti bangkay mo iti lugar yo. Ala, rugyan tangarudon ti agimpake, taagawid tapay laang. Delikado ta maggaya mo dito'y. anya nga ita. Nag-aawid kayo mutlang itinobyaw. Dito'y kami nga agnaad tatang. Nawa. Anya tinaknakan nyo adwa. Awan matkit di tatang. Kila at mata na panunot yun sa agnaid dito'y balay. Kit di yumot kayat iday. Gaputan na amiris mi, asaan kami amarigatan no dito iti pagnaadan mi, tatang. Oho. Sa anak amamati iti bagbagam si ka, Kisha. Anyat kayat yung asawan, tatang. Amangan may no dati kalukwan nyo iti syudad. Kit nagawid kayo dito lugar tayaw. Ta dito iti napanunot yung apaglimangan. Na, apay nga amo ni tatang tipod no. Nakarik na nga ta. Makitam day ta. Di ka makasungbat itimbakakin ka. Ay, saan apod no ti bagbagayo, tatang? Awan at traso mi iti uray asino man anya. Anya ti pagsaritaan tananang. Maipapan iti kila at apanagawid yu itinobyaw. Nanang, nasurok a makalawas min ditoy. Aging ga itakit agdwa-dwa ni tatang yaw. Di yulatan ikaskaso ni tatang, nanang.
Anya kumati amo ni tatang ngay. Amangan mo, nupod no ti atap ni tatang yaw. Ay nawaw, uray da kayo, nanang, naakaran kayo matan iti sakit ni tatang. Kaya't kula ang ti makasigurado, anak ko. Tapno amumimit at aramiden minukwa. Awan parikot mi, nanang. Awan atraso mi. Sigurado ka kaday. Sige, nanang, paypayapayan nak ni Leo. Amangan no adda na patid nga ibagana. Ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Nakitak metla ang dalayo kun kisya, maray. Manu abulan ti bakasyon da dito'y balayaw. Di ta balayan ti pagnaedan da, marilitay. Ay ha, imanugot da. Wan, maray, ngam sa bali ti atapan nila kay ikaw. Apay mag. Atapan na nga amangan no ada ti kalukwan nga inaramid ti dua ije syudad. Iso akla at anagawid da di ta balay. Ay nawaw, awan pa'y matnangag ko, maray. Awan pa'y ita, maray. Ngam saan tayo asigurado kadagiti sumarsarnupay nga aldaw. At impos ni Madam Army, Kisha. Ay nawaw, anyang itimpos na. Kaya't naamaamuan, nupod no api musay kan. So nga impos na tinsin ko aladawan mo kankwana. Anya? Madanaagan akon, tanagpos mo ni ti Facebook. At upay yung tinang-share. Amangan no adamang idanon kadagiti dadakkel mo. Kan amangan no ag-viral tamatan. Anyang iti aramiden ta itang. Diyak mo. Oras siya kat madanagan akmatan ni ti mapaspasamak. Diyak kayat ti ag-viral. Diyak kayat ti maibabain. Anya nga ta, numangisen ka iti lamay kankwana. Pangala ako maitipityo nga isen ko kankwana ngay. No saan na pa'y lang nga i-delete ti post na? Awanin ag-viral tan talaga. Mabalinti ag saludsod, nana. Asino ka na ka? Siyak ni Army, nana. Ada nga min tao asap sa pulak. Nadamag ko adito'y lugar yu ti address na. Asinaw ti sapsapulam. Ada ka di am-amu yung agnagan iti Kisha kan Leo? Ha? Dahito iti ladawan na, nana. Kitaan nyo man nung mairupaan nyo? Anya ti masapul mo iti dayta babae. Ada utang na kanyak, nana. Anya? Tijak pa'y kayat, nangisen ti nobyo na itiladawan na, tapimusay kanukat nga rod. Pimusay! Kat no limabas ni Kisha dito'y balay itay agsapa. Nukasta nga rod, pudno ti atap ko, kan pudno ti naibagada kanyak, ululbudan naklaang. Mabalin ka di nga isuruyo kanyak no sa dino ti balay da, nana. Ay, madam, anya nga itar aramidin nyo dito'y balay? Tinaibaga ni Leo anobyom kat pimusay kakano. Ay, kuha, madam. Ngam saan magaya mapudno. Ay, pasensya kayo no nagulbod kami, madam. Tijak pa'y kayat kat ilimlim mga anak. Da kayo lang harudan ti ada atraso na. Da kayo pa'y ti kasta. Naimbaglangan ata nagpusak iti Facebook. Ay, agbayad kami, madam. Alaman nga rod, bayadan nyo ti utang yaw. Ti kayat ko kat bayadan nyo abuo. Ay, kuha, madam. Ikan na kami kumamot ay iti makalawas apawayway. Ti kayat ko kat agsasarita tayo iti sangwanan ti kapitan nyo ditoy. Amang ano inton madamdama kat lukwan nakmanan. Kunak tumay, adda kalukwan nga inaramid yo adwa. Ay, pasensya kayong tatang. Pasensya kayong tata. Imbabay nyo launay ti pamilya tayo. Saanin ang maulit, tatang? Awanin Katawaan da tayo nagiti tattao. Nalaing kayo nga umutang. Ngam numasingil kayo. Agpamarang kayo apimusay kayo. Awan gamin ti pangalaan mi ti pagbayad mi. Iso ana aramid mi ti kasjay tata. Pudno tinaibaga ni Leo, tatang. No awan ti pagbayad yo. Saan kayo nga umutang? Naturad kayo kanumay nga gabang ide syudad. Tagayam, awan ti gastusin niyaw. Bayadan nyo ti utang niyaw. Saan ada kami iti inayaw ti babay niyaw? Nag-viral ti impos ni Army Arupa ti anak mo, Mari Ilang. Wan nga rod, maray. No apay nga maing taimbagada na tayo ni Kisha. Uray saan mag... Awang kano pagbayad da iti inutang da, dayjay laang tinapanunot da pamuspusan, tapno saan da masingir, maray. Ay, nawaw.
Apay ngamin nga umutang da, no di damot lagayam kabailan ti agbayad. Day tangarod maray. Kita tinapasamak. Nag-viral dalak nga raw. Awanan na, isudan ti katkatawaan dagiti tattao. Isu akas taunay ti unget ni Rudy kadakwada maray. Uray asin umut amaray. Nakababain nga tatikas di ngay naramid da. Saan damutin nga ubeng. At dadan iti husto nga edad. Agsubli kamin kanleyo ijay syudad, nanang. Ay nawaw, apay nga agsubli kayo payla ang ijay. Wan ata nakababain nga rod, nanang. Naa? Nag-viral ti kalukan mi. Nakababain kadagiti kalugaran tayo. Saan kayo na pumanaw? Aggardin kay kididitaw. Anya? No anya ti mangmangagyaw, ano san yu Tada kayo matinagaramid iti kalukwan. Dumngag ka no adati maibagbaga kang ka. Di mo ipilit ti agnaad ijay syudad. No naggapo iti utang ti kwarta agas gastusam. Nakababain nga rod ti agnaad dito'y, nanang. Apay, kayat yumanan ti agbayral aya. Kayat yaw ti maibabain. Saan nun, nanang? No kasta nga raw, dumngag kayaw no adati maibaga kada kayaw. Saan anatangkan ti ulo yaw? Taamangan no inton sumarunaw kat saan kayo laang nga agbayral. Amangan no maibalod kayo pa yan. Ay, nawaw! No imutang ka, naskan laang nga rudmet abayadam. Iti kasta, awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Oh, ato yung tikat-gatangam ato yun, Jevon. Agyaman aklaw na, Fresima. Ayon gayam, mabalin ka di amaalak ti cellphone number ti gayam mo. Ay nawaw, asino agayim ko? Ni Heidi Di namot ngamin replyan dagiti chat ko gankwana. Iso nga ipadas ko kung maateksan wano awagan. Agpudno ka man kanyak, Jevon. Kursunadam ni Heidi agayim ko anya. Husto ka, Fresima. Saan kong hailibak day ta? Awan damutin iti ama ti anak na, saan ka di? Wen, nagwin na swasdan. Single tigayim ko ita. Angam sa anak asigurado no addamanen plano na ang makirelasyon. Ipagamlat na harudan ti cellphone number na. Tas siya akong ti makaamu nga agtextin ko na. Mabit lang nga ta isurat ko iti papel. Urayong biik. Itay pa'y nga uni ti cellphone mo. Heidi, anak ko. Di yulatan ikaskaso, tatang. Ay dawaw, makadlawa ka. Lalaki ka day ti umawawagin ka. Wen, tatang, ni Jivon akalugaran tayo. Idi kalman pa'y dayta. Apay garot adi mo sungbatan ti awag na. Sigurado asaan matla ang anapatag ti ibaga na kanyak, tatang. Awan mo't makagaputap no agsarita kami. Amagan mo't no kayat na tagdaton ken ka, anak ko. Ay nawaw, awan pa'y iti panunot ko ti makirelasyon manan, tatang. Ipamaysak pa'y laang ti atensyon ko iti apo ko yo. Sa bagay, addakin ka dayta. San mo't amabalin ada kami tagdesisyon para ken ka. At dalatakin ka dayta, anak ko, nagpaaram ka wano sa anin. Agyaman naklaunay atatang tamaawatan nak. Bayada kung ti utang ko kan ka, friend. Agyaman ako na, Heidi.
Isupay nga igatang kumanin itilakok. Ayun gayam, imawawag ka din ni Javon kan ka. Ay nawaw, kasano nga naamuam, friend? Una, tasyak tinangalaan na iti cellphone number mo. Anya? Apay ang ented mo pa ilaan kan kwa na ti cellphone number ko? Una, ta i-text na kakanunga rod. Di mo kanunga min replyan dagiti chat na kan ka. Sigurado nga ibaga namanen nga agdaton kanyak. Apay, friend, saan ka kadi nga interesado kan Javon? Saan, friend? Kan may sa, awan planok a makirelasyon manen. Kasaritam lata, friend. Ibagam latakan ko na itinasaya tapno maawatan na ka. Tapno saan nga agsakit tinakam na. Dagulit mo't nga rod, friend. Saan ko replyan, tabarang kunak no makarik na. Ngam saan mo't? Itultuloy na latamat ti aramiden na. Tapno agtal na, kasaritam. Ibagam kan ko na saan ka nga interesado, friend. When ano maawatan na, friend. Amang ano inton madamdama kat guraan na. Oo na yun, day single ma'am. In-cancel naman ang tawag ko. Day, apay, Javon, anak ka. Apay, anapudot ti ulam. Maasara kiti day single ma'am narang. Ay, nawaw. Asino a single, ma'am, tidakdaka matam. Day ahay di ah. Apay, agdat-daton kakadikan ko na. Planok tagdaton. Ngam di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Ay, katurayam mga nubi sila ang. Di na nga rod sumpatan ti awag ko narang. Idi pa'y kalman. Iso nga rod nga urayam, manakaw. Likliklikan naklakit di day babae. No ti panagriknam, katlikliklikan na ka. Ay, katagsardin kan Sana mabali nanang. Mapanak iti ayan da intun bigat. Mabit lang! Hello. Si Kamot gayam tagtuk-tuk-tuk, Javon. Siya nga rod dadarolan. Naimbaga bigat yo. Anya ti umay mo ibaga. Ada ka din ni Heidi, tata? At damat, busy ang mga waawin iti anak na. Apay ka tayo. Kahit ko kumakasaritan, no okay lang kada kayo. Anya ti masapul mo iti anak ko, Barok. At dati napatag-akayat ko nga ibagakin ko, ana. Ay, subrak ka ah. Agtukaw ka nga raw. Tayabak ni Heidi. Agyaman naklaw na itata. Panawar ka pa'y B8, Barok. Urayam ni Heidi, ta ibaon ko dito sa alas. Butoy pa'y ti apok Heidi, anak ko. Apay ka di tatang, asino ti bisita yu aya? Ay, saan ko abisita day day? Ay nawaw, asino day aya? Bisita maa ni Javon. At nakano tinapatag nga ibagaanakin ka. Apay nga imay paylaang dito'y balay? Sangwem, tapno maibagamot lang kinkwana ti pudnaw. No awan ti panagayat mo para kinkwana. Uno saan ka nga interesado. Ibagam iti personal, tapno am muna. Kasano no masaktan kat gumura kanyak tatang? Normal lang ang masaktan di tao. Ngam tinapatag, kit na ibagam ti pudno amarikrik-nam. Sa bagay, adda puntuyo tatang. Nala, mutuyin ti apok, takasaritam ti bisitam. Naimbaga bigat mo, Heidi. Kastamat kang ka, anya ti masapul mo? Imaya, takayat ko kumati agdaton kan ka. Ay, kwa, Sapay la kumata umanugot ka. pasensya kan. Ngam awan ti planok a makirelasyon ita. Anya? Ipamaysak pay laang ti atensyon ko iti anak ko, iso a pasensya kan. Day tamat laang ti makagapo no apay asaan ko asungsung-batan ti awag mo. No kasta, saan ka nga interesado kanyak? Saan, Javon? Pasensya kan ngam awan ti namnamaam kanyak. Ay nawaw, apay akasta mo ti bagbagam. Guwapo ak mo ta. Wan, adda itsuram, ngam jakpay kaya ti makirelasyon. Anya? Pimanaw mo't gaya man. Nasakit tinakam na kanyak, iso asaan ang nagpakada-kada kayo, tatang. Tinapatag kat na ibagam ti pudnukin kwa na. Wan matkit di No agul uli magkangamin. Amangan numang namnama di tao ken ka. Ba nag-adyak mat kayat ang mapasamak, tatang. Isu nga awan nga ron ti rumbang apakakonsensya anak ko. Agyaman naklaunay ata maawatan nak, tatang.
Siyempre, nagdalanak mo, tikasta. Sapay la kumamot akin ni Jibon na maawatan na ka. Sapay la kumaa tatang, jak kayat aguraan na. Saan mo't siguro, anak ko? Iti kasjay ngamin a reaksyon na itay, kat madlaw ko ang makaunget kanyak tatang. Di mo unay tagpanunaw, tanak ko. Nabiglalaan siguro ni Jibon, itin sawang mo. Tinapatag, kat nasaya ti panakisaritam kan kwa na. Kumusta nga'y? Nakasaritam ka di mo't laeng ni Hayde. Wala na. Apay nga ron akasta ti itsuram. Iti kasta lang am kat makita ka saan ka naragsak. Wala, tako namlan asino mo't day dya, babae. Kunamlan asino akapipintasan. Anya timbaga na kan kaaya. Awan ka no tinamlamak kan kuha na nanang. Saan nga interesado ni Heidi kanyak? Nukas ta timbaga na kan ka. Diagsapol ka iti sabali. Sa bali nga ron tirik nakiti ka sa dyan nga imbaga na nanang. Sa anak mo tapangit iti panagkunak kan. Wen, saan ka pangit? Ngam saan amabalen nga ipilit mo ti bagay. No saan nakamot nga ay-ayaten ti may sa tao. Single mom lang arudan. Agpili-pili pa lang. Ay nawaw. Sana gaputa di na kayat ngagdaton ka kenkwana ket irurumen mo meten. Bagim mula ang ti ibabain mo iti kastangar aramidang manakaw. Napan ni Jivon ije balay idi kalman, friend. Ay nawaw, anya timbaga na kan ka, friend. Agdaton ka no kanya. Kat, anya ngay timbagam kan kwa na. Imbagak tipud no ah. Imbagak nga awan tinamnamaan na kanyak. Anya ngay tinsong bat na. Makaungot nga rod kanyak, friend. Nasaya at mat siguro ti pan nakisaritam kan kwa na. Saan ka mat siguro nga gungungot. Nasaya at mat, ti pan nakisarita kan kwa na, friend. Indiretsok laang ti kayat ko nga ibaga. Matlag ayam. Kat, apay mat ama kaungot kan kangay. Jakman amo iti dayji a tao, friend. Guraan na kitin. Adto yan ti suklim. 50 pesos. Nagyaman na klaunay. Awan anyaman na. Kumusta nga iti marikriknam? Damag ko kat napan ka iti ayandahay di idi kalman. Napanak agbayso. Kat masarak launay ti day dya single mom. Ay nawaw. Apay tigayim ko. Una ta nakaraarte man. Kunamlan na sino kapipintasan. Anya? Isugayam a pinanawan ti nakasikugken kwa na. Tadhakas ti ugali na. Pwe! Nabasted ka laang kastamot tan ti isawang mo. Budno mat! Saan mo't anapintas day dya Heidi ka? No kastati kunam, di saan? Kumporme mo tiing kay pupus iti Facebook. Sika, Jevon. Awan ti bibiyang iyo. No ipus ko ti kayat kung ipus iti Facebook. Ta Facebook ko day dya nanang. Ay nawaw. Kasano ngay numakita ni Heidi day jay? Awan mo ti naganak. Awan ngagpay sutin naganam. Ngamadlaw ani Heidi titakda ka matam. Naimbag ko man no pagimbagan ti kasya nga ipupus mo. Ngam saan mat nga raw. Tapang rugyan mo ti saan a pagkikinaawatan ti kasyay. Tapno makarik namot da dya single mom Madlaw ang nga tulaw na ti panagkita na iti bagina. Anya? Pudno mo na. Nagsasawat ko namla na sino. Ay naanak ko, relax ka lang ka di nga main. Saan agapaw ta binasted na ka ti single ma'am. Kat kasta matan di aramidam. Oh, gato nga. Sana may parbang nga idadanas mo ti padam at tao. Takas ka dakwada. Saan ka mo? A perfecto. Saan mon samot a friend ni Jebon iti Facebook, Heidi? Saan nga agpayso, friend? Apay ka de? Isumit lagayam adi mo makitkita dagiti negatibo nga ipupos na. Single ma'am nga agraraman kun kunana pa yan ijay. Anya? Uray awan dakdakamatin na anagan. Ket madlaw asikaday jay. Una yun, dayji a lalaki. Kasaritam friend, ta isardeng na ti mangipupos iti kasjay. Nagadudag iti kalugaran tayo aman nakibiyang. Wen, kasaritak to, friend. Isend mo tuman kanyak dagiti inpupos na. Da kayo man pa'y ti makaamo iti apo ko yu, tatang.
Sa di numanin ti papanam. Iti ayan da Jivon, tatang. Nawo, anya tarami dami jay. Kasaritak ti awanan bain a lalaki. Lay, anya tinaramid na adakis kin kaya. Nagado ti ipupus na iti Facebook maipapan kanyak, tatang. Mangidadanas da di a lalaki. Nabastad laang, kumkumpurmimot tan tilawlawatan na. Kita amata mga nun niya pa'y taramidin na kin kay jay. Bagbaga aklaang, tatang. Saan ang maiparbang ti kasding aramiden na? Ada ka di ti anak yun, Nana Paula? Awan pa'y mat ang nagawid na kaong. Anya ti bagam kan kwa na aya. Ada na patag apagsaritaan mi, Nana. Kumkumpurmimot nga min ti ipupus na iti Facebook. Ay wun, nabasak dagi jay. Una yun, day tang anak yun, Nana. Nasakit tinakam na. Iso akas jay tararamidan na. Ay, siyaklatan ti dumawat iti pamakawan para ken kwa na nakaong. Awan rumbeng nga idawatan nyo iti pamakawan, tawan mo't basol yun, Nana. Ha? Di kay madanagan, ta sa anak agumura kada kayo. Ti anak yu laang ti pakaasarak. Mala, sumra ka pa'y nga ron tagkapita. Pangururayam kan jibon, tapno makapagsarita kayo adwa. Anya ti gagaram si Kahide. Mabalin ka di asaan akong kumpurmi ti ipopus mo? Anya ket mo sawen. Ado dagiti kalugaran tayo ang makabasbasa ka dagiti ipupus mo a kontra kanya. Ket, No siyak ti sika, idilit mo dagi jayan. awan mo't dinakamat ko anaga ni Jaykat. Awan nga agpaiso, nga madlaw mo't ang maipapan kanyak dagiti ipupus mo. Nagadulakit di nga ammom. No saan mo nga idilit day jay, kan no saan dak asardengan, agposak mat iti maipapan kang ka. Saan aga po binastod ka, kat kastamat tan ti aramidam. Anya? Adalata ko marespeto ta iti tunggal maysa. Saan asyak ti karkaritam? Tano siyak ti mapunwan. Sigurado ak, adi mo magustuhan ti kabaalak nga aramidan. Mas naawak, tawan mo ti ipupos ni Javon. Talaga nga awanan, friend. Kinasaritam ka di, friend. Wan, napanak iti ayanda iti kalman. Ay nawaw, isumat lagayam ang nagsardengan na. Anya nga itimbagam kan kwa na, friend. Ape ang nagbutang. Imbag aklaang mat, ano di na sardangan ti kasdi nga aramiden na. Sigurado at di na magustuhan ti aramidak kan kwa na. Isumat lagayam Nagbutang laki ti dayjay. Naimbag ko nam ata nagbutang, tano saan? Siyak mat ti mangipos kang kwa na. Ay, una yun dayjay tao. Nabastad laang, kastamot ng taramidan na. Imbag tanagnakam. Dakkel tinagbaliwam Javon. Wana, Nasaya at mat na naka-Ameriskan. kapilitan. Narigat mo't no iposnak ti gayem mo. Ay wala, talaga plano na timang iposken ka. No di ka pa'y agsardeng. Saan mat ngamin anasaya at tikas di amapan mo ipopost? Wen, amok day ta. Ay nawaw, ang mumulagayam. Apay nga inaramid mo pa ilaang ngamin. Wana ta nasakit launay tinakam ko iti gayem mo. Ay na Javon, inton sumaruno, kontrolem ti emosyon mo. Di ka agdardarasudos tani. Amok day tan. No saan nakakayat ti may sa babae? Di mo iruruman. Aklunem, takas ta talaga ti biyag. Saan nga amin akayat tayo, kat kayat da tayo mat. Kastamot lang tinasaon ni nanang kanyak. Pagadalam tinapasamak, tainton sumaruno ang mabasted ka. Di mo ton aramiden ti kasjay, Ah? Saan kumamot dun Narigat mo ti kanayon ang mabasted. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul nga i-post tayo iti social media. Panunutan tayo pa'y kumaan na imbag. Ngamin, saan nga amin aparikot nga agraman pa nakapasakit ti puso kat social media ti solusyon na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Apay kastaman ng interaksyon mo si Kamarife. Nakitam lang ang agil-ilad ti tao. Awan trabahom itaya. Awanan nalpas mo ti kontrata may. Kat, saan ka nga agsapol iti sa bali a pagtrabahwam? Aginanaak pa'y ay nawaw ka may. Kita tama nga numatawunan tumanunday ta nga inanam. Relax ka kadilaang bakit? Aywan gayam, di mo liplipatan ti agsak daw, naibusan ti danom ama inom. Nungay si kalatan ti agsakdo. Ay nawaw, isungarod nga ibabaon ka taada ti sa bali nga aramidek. Nalagip ko nga dagahan ti ibaga ni nanang kanya kita. Isa o mapanak man ni Balayda. Rason mo man day tan, tapno di ka maibaon. Anya aklase ka nga asawa. Si kamanin ti agsakdo, Maray. Mabagkat mo aya. Kapilitan amare. Awanan inuman may, ngam nakarelax latamat ti asawak. Ibaon mo mat ngamin, Maray. Ay na mare, inaramid kunday ta, ngam saan mat nga rod ang maibusan iti rason. Tunggal ibaon ko, ibaga nang ada ti lakad na. Wenno saan, ada ti sabali nga aramiden na, uray awan mo't kaday. Ay, una yan day nga asawa, Maray. Talaga asaan ang mapangnamnamaan. Naku nampay mare, maasarak nga ruden kang kuana. No siya klaang ti asawa na. Nabayagan a pinanawak day tamare. Naimbagan ka tamaano sampay laang. Anya ti umayo ibaga nanang. Agsapsapol ti kaaruba mi iti agdalos iti kulungan ti baboy da. No nawaya ka, sika kuman ti mga ramaid. Isupay ti ited na atangdan mo anak ka. Ay nawaw, awan ti oras ko ang makitangdan nanang. Kasano ko mga awan oras mo, kat naibagam kanyak ide nga awan trabaho. At dati sa baling aramidok ita nanang. Ay, no siyak ti sika, mapankakit din. Sayang dayjay, isumula ang awan aramidom dito'y balayo. Naranaan nyo laeng ang madamati panaginanak nanang. Kinapudno na, at dati planok apapanak inton madamdama. Anya? No asino man day ta akarubayo, ibagayo nga awan ti wayak nga agdalos iti kulungan ti baboy da. Agkita dalaangan iti sa balay. Saan nga imay ni nanang dito'y balay itay aya? May matkat. Ay nawaw, imay magayam. Apay nga adda ka pay laang dito'y balay. Sa dino kumapay, ti daddo maapapanak. Ay katmapan mo dalusan ti kulungan nga ibagbaga ni nanang Imbagak nga agkita dalaangan iti sa balay. Anya? Adda nga min ti papanak inton madamdama, bakit? Tunggal adda maibagang aramidom. Adda ka na yung tirason mo. Kat gagangay na Igagagaram samot tanday ta. Ay no, saan mo't bakit? Talaga laang anaira na abisi at? Una yun, di ka mutan maibusan iti rason. Nang yagak iti basit a grocery para kada kayo nanang. Ay, agyaman ak una, yanak kaw. Asino nga yan tinagdalos iti kulungan ti baboy ti kaaruba yun nanang. Nililya ti tinangdanan da. Sayang dayjay, isupay kumapakitang danan nila kay ko. Kumaangam saan mo't akayat ni Ramel. No siya, saan kumot akabailan nga aramidon. No dadduma, kat kasla rason na laangan ti dadduma nanang. Naku nampayan ako. Kastamot laang tinadlaw ko iti anak ko. Tunggal ada maibagang aramiden na, kat bigla kanumot nga ada tilakad na. Wenno saan, ada ti sabaling aramiden na. Igagara na pa yan ti rumwar, tapno saan laang maibaon. Naimbag nga aldaw mo, Marifay anak ko. Da kayo magayam tatang, di yung maimbagbaga nga umay kayo gayam ita. Nilakay mo ti gagarak anak ko. Anda ka day? Awan tatang, rimwar mo't itay.
Sa dino tinapanan na? Iti ayan ka no tigayim na. Ada ka di masapol yung kang kwa na, tatang. No kaya't nakitang danak ko ba? Parikot mi ngamin kinanang nyo ti kanal ije balay, nang runa no kasta matutudo. Kasaritak to nila kay ko, tatang. Wan man anak ko, no kaya't nakat mapanlata ije balay inton Sabado. Wan, tatang. Awan pa'y diti trabaho na dayjay. Okay nga rod, agawid akon, ta sigurado nga urayan ni nanang nyo ti mantika nga impakatang na. Saan kayong agkape, tatang? Saanan anak ko? Inakon! Mapangkakanuman, iti ayan da tatang inton Sabado lakay. Anya ti aramida kijay? Isimpam kanu ti kanal aparikot da, no kasta matutudo. Ay sos! Ne, apay akasta ti sungbat mo? Ada ti aramidak mo Sabado bakit? Anya? Saan ko amasango ti mapan ijayan da tatang? Tangdanan da ka kanu ni tatang. Oray tangdanan na, kat awan lata ti oras ko. Tunggal ada ti ibagaming aramidam. Ibagam abisi ka. Ngam no awan ti iparamid may. Day talaang mo't agil ilat ti aramidam. Basol ko pa ita. Itiming yumat ngamin Ay nawaw. Kasano nga itiming may? Nagadumot arason mo. Kunakman no ada ti aramidin nyo ita. Ag-text dan to kanyak no matuloy kami, bakit? No kasta, saan gayam asiguradaw? Diyak manam mo ka nagijay at tao. Di da maawatan no maminsan. No napan kalata ko maitiayan ni tatang, dinalpas ko mati iparamid na keng ka. Urayek pala ang ti-text da, bakit? Dayta ti jak kayat keng ka. Di ka agungot Asino ti saan ama kaunget no kasta lang ti kabalay? Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo nga itiming yung amen. Ti ibagam kiday, di mo kayat nga aramidan dagiti ibagbagame, iso akasta. Nagrigat ka amay baon. Pudno mait, saan kanto pa amay ibusan iti rason? Makaumat ti kasta nga aramid mo, Ramel. No nalakala ang ti agsukat iti asawa, sukatan ka talaga. Saan kumamot akasta, bakit? Kasano kat sumadsadot ka mait? Di mo amo ti kunada nga isupay. Umayak man makikapi, tatang. Agkape ka lang, anak ko. Adamat na pudot adanom iti termos. Agyaman ak, tatang. Adan samot ti parekot mo. Maasarak nga rod iti asawak, tatang. Ay nawaw, anya ti pakaasaram, anak ko. Wen tatunggal ada ti maipaaramid keng kuana, kat ibaga na nga adalakad na. Ada siguro mo ti plano na Likliklikan na kit di ati trabaho. Pag ko naamat. Madlaw mo, tatang. No awan ti maipaaramid keng kuana, adala ang ijebalay ng agil-ilad. Ngam no maibaon, hapaw, busy ka numal. Ni bakit mo nga'y ramay lanak ka? Awan ni Marife dito'y balay, nanang. Ada tinapanan na. Ada ka diti bagayaw? Awan mo't kit day. Kayat kayo laang asarong karan. Awan trabahom ita aya. Sa anak pa nag-apply, nanang? Ay nawaw, pangalalaan nyo nga'y iti igat-gatang nyo iti kanon nyo. Kwarta ni bakit ko, nanang? Anya? Agbirbiro ka pa lang iti pagtrabaho, nanang. No adamo nga min maibaga a pagtrabahwam ka di mo mo't kayat. Siyempre masapul apilyin tayo mo ti trabaho akap-kap na kan tayo, nanang. Ngam kasano a makatulong ka kun bakit mo no kastalaang. Bumawi aktaw. Awan lat amok dita. Ay naanak ka itapay laang agbalbaliw kan. Aggagat ka. Di mo urayan a mauma ti asawam kun ka. Tarimaan naman tinaperdi atawa lakay. Ay nawaw, dagasunak ni Paris ko inton madamdama, bakit? Anya? At dati applyan mi at trabaho. Mabalin mo't at tarimaan pa'y sakbay ng agrubwat kayo. Agsagana ak nga ruden, bakit? Ay nawaw. Anya nga ruti kayat mo? Siyak pa'y laang timangilan sa itiday taatawa. Tarimaanak to. Kaanon tungay? No awanan ti aramidak Awan pa'y mo't aramidom. Lansaan pa'y kiday. Mabit lang mo't day takot. Saan ka mo't maurasan? Agsagana ak nga ruden. Awan pa'y mo't ti kumparem. Mabit lang, taala aktilan sa akin martilyaw. Kumusta tinaperdi atawa yung mare? Natarimaanan, Maray. Impatarimaan mo kan lakay mo? Saan, Maray? Siyak tinang tarimaan. Anya, apay nga Una ata, idimbagak amapan ko alaan ti martilyaw. Nagpukaw mata nila kay ko.
Ay, aging gagayam ita kat likliklikan na ti trabaho, maray. Wun, Maray. No amuna nga dati maipaaramid kang kuana. Kanayon kanumot abisi. Makauma. Awan magtrabaho na ita. Day tangarod ti di na panunutan, Maray. Ay, narigat ti kasta, maray. Isu akanayon kaming agapa, takas di ti ugali na. Awan lang nga din trabaho na. Saan pa'y atumulong? Ay, no siyak ti mauma. Panawak day di ata umare. Sa dino ti papanam bakit? Adda training mi ita. Ano? Training para itian niya. Aga bruda kon. Anya? Aga bruda kon kunak. Panawan nakarot ngagmay-may sa diton? Kapilitan ah. Saan mo't mabalin sumurot ka kanyak? Kasanuak nga rudan. Makamukamutan ay iti bagim. Aramidem dagiti rumbeng maaramid dito'y balay. Anya? Aramidak daytoy para iti arapaap ko. Tano sa anak nga agsakripisyo, awan lat amok. Awan ti mapasamak iti biyagta. Kantap no masursurum mamet ti tumakdar iti bukod mo asaka? Anya? Kaano ti flight mo, Marife anak ko? Inton o may alawasan tatang. Dandan mo't gaya man. Kunaklakid din ako kung namlaang agabroad ka. Ay na tatang, masapul nga aramidak daytoy tapno maiyadayuak iti sakit ti ulok. Wan ba't kadi anak ko? Tapno masursuro mo't laang nila kay mo taaggunay. Wan tatang, barang agbalbaliw no awanak a makitkita na. Wan ba't kadi? Narigat mo't no si kalaakanayon tinamnamaan ng aggunay para kenkwana. Agabrod mo gaya man ni bakit mo. Wan anang, flight na no Martes. Kat kasanukan no agabrod ni bakit mo. Diya ka mo nanang. Nairuwamak nga daakanayon ni Marife iti abay ko. Kat ita ang nagdesisyon nga agabrod. Awanan ti daduma anam na maam no di ti bagimlaang. Diya ka mo no mabailak ti kastoy nanang. Agbalbaliw ka nga minon, anak ko. No kabailam nga aramidam kiti. Saan aday taagras rason laeng ti paglaingam. Oo nanang. Agbalbaliw ka, tasan ka matan nga ubing. Lakay kan, Ramil. Lakay kan. Daita, ti panunutom. Busy kayo kadi, tatang? Saan mat? Apay kadi? Agpatulong ako makada kayo. Anya ti maitulong ko ken ka. Nabarado nga min ti lababo mi, tatang. Ne, apay nga eh. Masapol ang matarimaan. Kadyak amo no anya ti kutya kijay, tatang. Kasaritak ni kanakan Erol. Sa iso ti mapan ijay ayan nyo. Napigpig sa rejay. Kun kumpleto ti tolls na. Alaman nga ro, tatang. Agyaman ak launay Awan anyaman na anak ko. Urayim laagan ta ibagak amapan ijay balayo. Kumusta ka matan dita lakay? Nasayad latamot, bakit? Anya ti aramidem dita. Madamang agdaldalusa kitipan nyo, bakit? Ay kat very good ano kasta? O na, tawan ka mo na namlamaag nga agdalos. Kabailam mo't lagayam nga aramiden kat. Kabailak mo't ngamin, bakit? Kabailam, ngam ti sadot mula ang ngamin tinang nang runa idi addaak pa dita Pilipinas. Iso asaan ka maibaon. Pasensyakan, bakit? Sa bali mo't nita. Nagbalbaliwak mo't Sapay la kumata tuloy-tuloy mo't tanday ta pa nagbalbaliw mo. Aywan gayam, flight ko inton Martes. Sa dino ti papanam, bakit? Sa dino kumapay ngay, agbakasyonak mo't Daw ka, amare. Wen ata sa anak mo't amain initan ijay abroad maray. Manungal daw ti bakasyon mo nga eh. Dua alawas laang. Husto tapno makadwam mo ti asawam. Ay na, dakil tinagbaliwan ni Ramil, sipod nagabrod ka, mare. Wen ata awan akon anam namaan na maray. Amom ka day, kanayon ang makitak ngagsagsagad iti paraangan nyo. Saan laang aday ta?
Amo na mo ti agsakdo iti danom nga inuman na. Naibaga na nga rod kanyak, Mare. No amukla ang ama ka amiris no awanak. Idi kumapay ang nagabrudak. Tinapatagkat na kaamirisan ita, Mare. Saanan ang masapol nga ibagam ti aramidan na. Naibus magaya man ti mainom adanom. Mudtoy ti water jug bakit? Ha? Ay nawa, mudtoy ti water jug ko na, tagsakduak. Ah, Kaslasaan ka mamati ti bagbaking na. saan makiday? Sa anak laang anairwam asika ti agsaksak do. Idi sa anak ngamin ang nag-abroad kat masapol nga ibagbagak ti aramidam. Numaminsan kat di mo pa'y maaramid ta nagado ti rason mo. Iti lang, dayjay bakit? Sa balitan ta nagbalbaliw akon. No kasta nga rod, saan kun nga i-renew ti kontratak lakay? Ag negosyo talaangan tapno saan ta amayadayo iti tunggal maysa. Pudno, bakit? Panagkunam kadikat agang angawak. Wano, kayat mo nga agsubliak iji abroad. Saan bakit? Siyempre, maragsakan ak ngamin, saan kan nga umadayong? Ay, nawaw! Di ka agsadot-sadot. Agagat kan tulungam kit di ni bakit mo. Tapno naragsak ti panagdanayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agpasyudadak itatatang, da kayo pa'y laang ti makaam mo iti apo ko yaw. Ay nawaw, adat aramidam iti sentro, Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta, adda manin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mo't amabalin nga saan nga agpawit? Mala, agrubot ka nga rudan. Agaawid ka adagos no malpas tilakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Wain tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo tigatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lataday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo ija abroad. Isong itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ng ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samot. Gusto kayo, Nana. Siguro, addamanen impaw iti OFW nga asawam. Addaan, Nana. Isuti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay, talaga ang nagasatak iti asawak, Nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay, Nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayo. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakit? Itugot ko latnan. Ay nawaw, ang mga numarigatan gamay. Saan? Basit lang ang matiin listak agatangan mi.
Anya nga tanong syaklatan ti agudong. Siya kun lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsaga nakakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta. Ay nawaw, ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Apay akas kati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa, awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan, si kaki dimot. Iti samulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Ay, simang puta malangan. Kumusta ti lakad mo anak ka? Maasarak nga rod tatang. Naranaak payla ang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano na ranami da. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu lang ida, siguradong adamo maibagayo. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayo. Amumot ang marigrigat na Dorote. Apay ang masapul nga idadanis mo di tao. Kay ibagbaga lang mo tinakita. Ngamno saan kayo nga interesadaw, aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Dorote bakit? Ta naibusan ti daya per nalakay. Naibus manayin? Lakay. No lampin met nga minti pausar ta, mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No ibasurak dagijay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analugi ti sigo da pagtrabahwak? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod akontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwak. Tay permanente kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addanto ka di lakay. Imbilag mo magdagiti daya perti anak mo Dorote. Tawanan usaran na nana. Saan ka agimatang idi nagpasyudad ka? Gimatang ngam na ibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya perti apo ko. Adda ngamin imbati da idi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya perti apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyawan ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam. Adala mapang kugatangan dita store tatang. Awang ka di ipagatang yo. Awan magkit day, ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw, nagadu aparya iti arubayan tayo. Ado ang awan matbunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winnaw. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yun tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayanda duro ti itay. Nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagijay adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot.
Inikak ida iti daya per, ngam kurang dayjay. Ammumot ti kasasaad da. Ay nawaw, kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay ngamin ang nagpasikog payla ang kanlakay na kat ammo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laeng anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, immo na ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka ata OFW nila kay mo. No awan ti ammom ang maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalata. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay naw, anya tikat mo asawan? Dagiti diaper nga imbilag na Dayjay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matayin. Narigat no saan aperman hindi ti trabaho. Dayta nga min kat, tigatilyo tinang nang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami iti kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho? Tadda ti maipawit na ken ka. At iti tangdan ko ba kay? Gumatang kay ti daya per ti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kaslamadi matimod mo ita. Makapasar mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti daya per nga imbilag mo Apay ka no dayjay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak kapag tepelitay. Amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakay. Gumatang ka iti masapsapol ta anak ta. Saan laeng ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid dadoro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya per ti anak da, tatang. Kat, Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da, Kasano, kat immo na ti kinagatal da, tatang. Apayakas ta ti ibagam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga edad. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaom anak ko? Dakas ti kasta. Pudnumot ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kailaang kadadoro tayo amarigrigat. Kan maysa, no awan mo tlaang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumot ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar arami daw. Kaya't ka kumaama kasalita no saan ka abisi, Peter. May papanita niya ti pagsaritaan ta tata. May papankan Marian. Siya kong dagkid daw iti dispensar kadag iti dakes nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan nyo kuman ni Marian Barok. Ay nawaw, apay ada kayo tagkid daw iti pamakawan. Kat saan mo't ada kayo ti nakabasol, tata? Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na arasaya at ti kasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit amapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita Barok. Wen tao FW nila kayo na tata. Timang set edi nag-abroad nila kay na Barok. Di na panunutan, ano saan ang nag-abroad ti manugang ka. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalmar na napudot ti ulam.
Ay, makapaasar mo ngamin di manugang yu tatang. Apa nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. Nukas tagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak an nairwam iti kasta tatang. Awan mo ti pagpilyam, anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwar tayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Ah, nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak an nairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, Nana? Kan amangan no agrashes ti anak ko. May mayat latam ti diaper, Nana. Anya ngay ita, mapadasan mo tinapadasan ni Dorote. Ay na, di yu man ipalagib day ta kanyak, Nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbagadamag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Huwag bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadala ni Jacentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least, mayat ti sweldo kay bakit? Una, saanan ang masapol nga ibilag ko dagiti daya por anausar ti anak na. Saanin bakit? Say-saya atit ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Adaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka nana. Nay, nangalaam ngay iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon no. Saan ko nga inluto day to'y nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. Una na, nagsweldo ngamin nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? Una na, kat sapay la ko ma, tatuloy-tuloyan day to'y. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo, Nana Rose. Nakita ka naggapod ti istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay di mawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, Nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay na wow. Ada kwartada, Nana. Adda di mo ayaan mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan, Nana. Dakes ngamin ti panagsasaom kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay wow! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsubliken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay wow! Program
tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lakay, amangan no adam mo, wano gayem mo nga kasapulan iti washing machine. Ay nawa, apay mo't bakit? Ilako ko mati washing machine ko, lakay. Washing machine mo? Ilakom ti washing machine usaram? Saan Ti washing machine a price ko iti paraffle ni Mare Winona. Ay nawa, nangabak kagaya may raffle, bakit? Wala kay, dakal da ang washing machine. Mayat pa'y ti brand na mailakok iti 10,000 no kwa. So na lang dawan mo't amok apangilakwan, bakit? I-post ko lahat nga ro din iti Facebook. Barang adda interesado a kalugaran tayo. Uwan, bakit? Ipos mulat tan iti Facebook. At damot ta washing machine a ginatang ta. Mabalin pa'y mo't amausar day ta. Wala kay. Ilako, tagyay bayad na. Igatang ko iti daduma pa'y masapsapol tayo. Mayat day ta na panunot mo, bakit? Hello, Mari Berlin. Anya ti bagam? Brand new ka diti ilaklakom a washing machine, Mare. Aywan, Mare. Brand new day jay. Manungay ti panangilakom, Mare. 10,000 laang. Dakkel day jay. Kun mayat pa'y ti brand na. Awan bawas ta 10,000, Mare. Awanin, Mare. Nugatangam day jay ijay syudad. Saan laang a 10,000? Nangingi na pa'y. Umay kuntuman kitaan, Mare. Di mo ilaklako iti sabali tatalaga ka sa pulak ti washing machine. Kaano nga umay kaya, Mare? Inton day off ko, Mare. Sabado ti day off ko. O sige, urayin ka dito'y balay, Mare. Indilit mo matan ti pos mo, bakit? Ginatang da ka diti washing machine mo? Saan pa'y? Ngam interesado ka no ni Mari Berlin. Ay nawa, sigurado ka di mo't lang agatangan na? Awan pa'y mat na ibagana no sigurado. Ngam dakkel ti posibilidad na agatangan na. Nang runa pa'y kat awan washing machine da. Barang saan na abaratan Saan mat siguro, lakay? No dadto, makit narigat ngamin no gayim mo ti customer mo. Apay mat ana ibagam tikas na. Una bakit? Tano dadto, makit narigat da kasarsarita. Day talaang agpayso. Ngam sapay la kumaata saan akasta ni Mari Berlin. Itapay laang kit agsagana kan, bakit? Anya nga'y kumatiisa gana Ti kumarim Saan mo nga ammo ti taray ti panunot na? Mapanak iti ayan ni Mari Janice, tatang. Ay dawaw, apa ijay? Mapan kuman kita anti washing machine nga ilaklako na. Aday lakla ko na ya. Adda, nangabak ka no iti raffle, ngam saan da kasapulan ti washing machine, tadamat ten washing machine da. Iso nga ilako na kanyak. Adda pagbayad mo, no bilang man ta magustuhan. Adda 3,000 ko dito'y tatang. Adda ya mati 3,000 o washing machine. 10,000 ti panangilaklako na, ngam utangak pay laang ti daduma Kasapulan tayo mo laang ti washing machine, tapno saan tayo mabanog nga aglaba. Dakkel mo gayam ti washing machine nga ilaklako, Mari Janice. Branded pa ka. Aywan, Amare. Saan kan amarigatan nga aglaba iti ulas no gatangam dayta? Saanan amasapul nga igilgil mo no kwa? Hun nga rod, Mare. Kursunada, ngam awang ka din tawar na, Mare. Mano ti budget mo ay, Amare? Di la mabalin at 3,000 laang, Mare. Ha? Ay, nawaw. Naglakamot una yun ta 3,000, Mare. Di bali ata saan mo mat aginatang dayta. Price mo laang mo dayta. Anya? Ngamtap no awan ti ibagbagam. Bayadak latan ti 10,000. Iso na laang ata saan ko ang mabayadan ti buo ita. 3,000 laang ti maitid ko. Jay kurang, inutak to abayadan kang ka. No manugot ka Mabalin la tamot, Mare.
Basta agbayad ka ah. Wen maray, awan pagdanagam, tatauak akasarsarita. Ayan nga iti 10,000 abayad ti washing machine mo, Janice, bakit? 3,000 pa ila ang tinted ni Mari Berlin, lakay. Ay no, impautang mo iti kumarem? Wan, lakay. Naimbag ano bayadan na? Ininutin na kano. Ano santang orayan ah? Apay ana sa ludsod mo. Buludag kumapay ti kwarta. Ngam saan namot gayam abinayadan iti buo. Pangusaram iti kwarta aya. Igatang ko kuma iti chemical kan abuno. Kurang ngamin ti kwarta ka nabati bakit? Usaram pa ila ang 3,000 ah. Saan mo pengaw sa rin? Saan pa'y? Buludag man pa'y nga raw. Bayadak to no masingir ko ti bayad tinatenta bakit? Wan, okay lang kanya. Ti kwarta, kat kwarta ta adwa lakay. Ay nawaw, at dagaya man washing machine yaw, berlain ka anakan. Addan tinura, kabarbaro dayta. Manungay dayta. 10,000 ti panangilako ni Marie Janice kanyak ante. Ay nangina magayam, ano kasta? Dayta nga rod ante. Nangina launay, kat price na laang mo, daytoy iti raffle. Dayta dayjay. Wen ante. Mayat nga min ti branday ta washing machine ka anakan. Nakitak ti impos ni Winuna. No sa anak nga agbidawt, 15,000 ti presyo day ta washing machine. Wen ngam saan na kumamot nga ingi na unay ta saan mo't anangirwar iti dakkel apunan. Numano ti kayat na panang ilakaw, ay katadamot kan kwa na daytan takukwa na mga raw. Wen ngam Ay nakaanakan, at dakarbangan ni Janice nga agdesisyon, numano ti panangilako na iti day ta washing machine. alawanan ante. Nangabak kayo manan. Nasabat ko ni Berlin di tadala ni tay bakit? Dito'y balay ka di tinaggapuan na? Saan mo itlakay? Sa dino ngayon nga ta tinaggapuan na. Ang mga nunaggapo iti ayan ni Antina Apay ana sa ludsod mo. Wan Tati amok kat imay na binayadan ti utang na ka. Saan pa'y nga rod lakay? Singire mo na. Makabulan ng tinapalabas, sipod inutang na dahi a washing machine. Ay, wan nga rod lakay. Bayam, singirik to no awan pa ited na inton agsweldo na. Wan bakit? Ta isupay mo't agastusan ta. Di ka madanagan, ta singirik day jay. Saan mo't amabalin at thank you latan ti ibayad na kanya. Nakasapsapa ka, may anagawid, anak ka. Agresign na kun iti trabahok tatang. Kanya, Maumuma akon. paya mo uma ka ngay. Nagapa kami iti may sa akatrabahwak. Kat daytoy mabus ko. One-sided launay. Kasta, Wan, kanunungan na ti aramid dayjay nga Isabel. abangan mo't nubasol mo nga men. Apay abasol ko, kat isumot ti nakabumbuntog nga kukuti. Di kag darasudos anak ko. Sakbay nga agresign ka. Agpanunot ka pa iti maminribaw. Ipalagip ko lang ken ka Saan pa'y anabayadan day ta washing machine? Ay basta, agresign na kun tatang. Inutaklat ta ngamin abayadan ta washing machine. At dakin ka day ta. Ipilit mo ba'y tikayat mo? Anya dyan nadamag ko bakit? Nag-resign ka numot gayam ni Berlin. Aya, asino tinakadamagam lakay? Iso tinaybaga ni Tata Urlan kanyak. Ay nawaw, kasano nga rod ang makabayad kanyak no nag-resign mat gaya man iti trabaho na. Mapan ka iti ayan data iso ti kasaritam. Mapanak man ngagpaiso ijay. Wan bakit? Tapno malagip na. Amangan mo't no nalipatan ng adati utang na king ka. Day tanga rod lakay. Kunak tumot king ka. Narigat agpapautang iti may sa agayam. Amangan no inton madamdama kat day tapay ti saan nyo apag kinawatan. Kumusta ngay mare? Imayak ta singirak ti balance mo iti washing machine. Pasensya kan amare, ngam awampay mo maitad ko kang kaita. Ay nawaw, apay ngay mare. Nadamag mo siguro, anay katak iti trabahok mare. Awan indulin mo di taya. Awan mare, ano samti aguray, wan. Ay nawaw, aginggat ka ano nga iti panaguray ko mare. Sa anak asiguradaw, ngam di ka madanagan, tagsapsapulak magki din iti sabali a pagtrabahwak mare.
Asap kumaa, takasapulan mi mati kwarta, mare. Nakangingi na mo ngamin ti panangila kung kat saan mat adakkel ti puunam. Nagapula ang mat dayjay iti raffle. Napagsaritaan tan ti presyo. Apay akastamat tan ti bagbagam ita, mare. Wan ata overpricing ka, maray. Husto laeng, mare. Nangina ti kas di a washing machine. Nututuusan ay kat nakatipid ka pay ket di iso asaan kumaakas na ti panagsasaom. Anya ngay bakit? Nagbayad ti kayo mo? Saan nga rod lakay? Tijak kaya? Kas di mo ti panagsasaom na kanya. Anya timbaga na kang kaya? Nangina ka no ti panangilakok. Kat price ko laeng dayjay iti raffle. Ay nawo, api akas tamot ti bagbaga na. Day tangarod lakay. Maasarak iti dayjay a babae. Nay, kita ama. Ang mga nuday tan ti pagrugyan ti sanyo pag kinawatan nga gayam. Ay makaamod itan lakay. Basta siya, awan dakas nga aramida kan kwa na. Sing-singir klaeng ti para kanya. 5 bulan ang tinapalabas, bakit? Awan ka di pa ti plano ti gayam mong agbayad? Yakam mo lakay. Ay nawaw. I-message mo Ura i-message ko no saan matlaang ag-reply. Awan latam mo. Tiwod mo't gamit ta kumarem. Jakla impagaro pa kasto'y taramidan na kanya. Nagtalakakan kwa na. Ngumita, parigatan na kiden ngagsinger. Day tangarod kat bakit? Kumarem pa'y ngarod. Ay, awanan. Amangan no aga pa kami matan no kastatar aramidan na. At damat ang trabaho na. Ngam no apay adi na mapanunot ti agbayad. Anya ti gagarayaw ang tinura. Kunakman no nabayadan ng data washing machine. Nabayadan ka day wano saan pay. Ay, kwa, ante. Ay na kaanakan. Adda nga min nangig ko aparigatum kanumo ni Janice ngagsinger. Kinapudno na, saan ko pa'y anabayadan day ta a washing machine, ante. Apay mag... Nabayagan nga inalam day ta. No pampanunuto nga main, kat kasla nanginalaunay ti panangila ko ni Mari Janice kanyak, ante. No anya tinagsaritaan nyo ididamaw, ay kat iso at ibayadam. Nangina nga raw, kat price na laang day ta iti may sa raffle. Ay nawaw, agbayad ka kidain. Saan nga umdas arason day ta, tapno madadaal ti relasyon nyo nga agayaw. Kumusta ngay, Maray? Ne, nagpasintro ka magaya, Mari Janice. Wan, itay pa'y akit kitaan ka. Italaan ka di nakita na. Wan, Maray, makapakiktot ka mo't. At damat siguron kwartam ditaan niya, Maray. Mabalinan tagsinger? Saan kumamot adito'y paradaan ti pagsingiram, Maray? Ni, apay kumaasaan. Ibabain naklaunay mo't. Ay nawaw, ibabain kamot ngay bagbagam dita. Awan matdakas ngayon sawang kukut. Agsing-singirak laang mo't. Awan pa'y kwartak ita. Agbayad ka? Wano kayat mo nga idanon ko itibos mo, ti aramid mo. Ne, saan kumamot akas ta, Wano, tibos mo latan ti kasarita. Taitid na kanyak ti sweldong. Day tati di mo aramidon. Saan asyak ti ibabain mo ijay? No di mo kayat ti may babain, agbayad ka. Bayadam numano ti nagsaritaan ta. Saan akas ta anagado ti rason mo? Amangan no adat ti kwartayo di tatatang. Apay ti kwarta anak ka. Ananwan ti kwarta. Nayunan nyo man ti kwartak tapno mabayadak matan ti utang ko ken Mari Janice. Manuti kurang aya. 3,500 pa'y tatang. 500 lang ti kwartak ditaw y anak ka. Utangak pa'y ta 500 tatang. Bayadak to no agsweldoak. No iti pa'y kumangamin abinayadam dayta dinalpas ko man. Day tangaro ti bidot ko tatang. Masapol ang makabayad akon. Tapno sa anak akulitin day a Janice. Nalpas ka di ti aramiden nyo, antinora. Nalpasan na. Anya ti bagam kanya kaya. Amangan kunak no adda kwartayo di tante. Ay nawaw, pangalaak ngay kumaiti kwarta kat awan matrabaho. Kasapulak ngamin ti kwarta ita ante. Pangusaram aya iti kwarta. Bayadak ti utang ko kan Janice ante. No kasta, saan ka pa'y gayam ang nakabayad? Saan pa'y ngarod ante?
Sapay 1,000 lang ti kwartak dito. Ti pensyon nyo ngay antay. Intun bigat pa'y amaalak day chay. No awan pa'y ti pangusaran nyo, ipautang yu pa'y kanyak antay. Bayadak tumutlaan. Agbayad akon, Maray. Amangan mo't no. Ay na, di ka madanagan, ta kumpleto da ito'y, Maray. Ay, naimbag man ta na panunot mo ti agbayad, Maray. Wan atap no awan ti maibagam kanyak. Danda ni gumura akin kan. Pasensya kan, Maray. Angam tinapatag kat saan anatawanan ti utang mo kanya. Dandanikit din, Maray. Agyaman naklaunay ata nasaya at latatipan nakisaritam kanyak. Awato mon ti bayad ko, Maray. Ay na, agyaman ako na'y Maray. Agyaman nakmut, Maray. Jakon kayat ti umutang keng ka. Oray sakmat Jakon kaya ti agpautang kan ka. Kunaklakit din huday tanga utang ti pakapirjan ti nasaya at arelasyon tanga agkumare. Pagadalan taado Maray. Pagadalan mo, taintun sumaruno, di ka agbalin atiwad. Ay, nawaw! Bayadam ti utang mo. Iti kasta, agtalinaed ti ayat, panagtalak kan respeto iti nagbaetan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sukunan naktuman numalam, Obet? Adumot ti jeep ang mabalin mo apagluganan. Ag-overtime kami ita. Sigurado apilan tumanan ti aglugan numalam. Sukunan na kumatap no sa anak amarabyan. Nagado a jeep dita. Ay nawaw. Pila nga rod ti aglugan. Isu nga rod nga in pa full tank ta ti motor mo tapno adda ti mausar. Alawanan. Tapno awan ti ado asaom. Umay kanto sukunan. Di mo liplipatan Alas 6 kat adda ka kumamatan dito yung agur-uray kanyak. Wen, danag mo na ya. Wen taamang nga no iyaw awan naktumanan. Kasanuak mo't ngayon no kasta ti aramidam. Kay bagbagak lang, umay kasukunan. Okay. Agyaman naklaunay. Sumrel ka kon, tani, anyat orasan. Ay, apay ngay. Saan kumutan ang maawagan ti cellphone ni Obet? Sapay naka-offline mo't. Anya nga tati aramidak aya. Nasurukan at 30 minutos nga agur-urayak ditoy. Wano, nalipatan na nga tati nagtulagan me. Tinasayaat, awagak ni nanang na. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, Jackie Nakam. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko nana. Anya tiga po na ngay mawag kaya. Ada ka din ni Obet dita nana? Rimwar manan. Itay agsa papay ngam awan pay mat anagawid. Ay nawaw, sa dinungay man ang tinapanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kan kwa na. Nagtulagan mi nga main nga umay naksukunan dito'y pagtrabahwak. Ngam awan pay mo nana. Itay pa nga agur-urayak dito'y. Ay naglukon day di atao. Adda mo gayam nagtulagan niyaw. Ano sa kun ati agpila? Agpakada ako nana. Agyaman naklauna, ita sinungbatan nyo ti awag ko. Bye! Ay na, mabusurak iti dayjay nga Obet. Inulit naman ang ti inaramid na kanyak ide. Talaga nga awan manaknakem na.
May baglaangan. Ta sinugbatam ti awag ko, Jackie, anak ko. Sa dino ti erbaw. At daakpay lang dito pagtrap-trabakwak, tatang. Agasi manday tang overtime mo. Inururay ko ni Obet na nagtulagan mi asukunan nak. Ngam awan mo't anak pakita. Amang ano, adamanin na pananda kadagiti gagayim na. Hay, maasarak, tatang. Isu nga rod nga in pa full tank puti motor na tapno adati mausar mi. Sumadlagaya ma. Siguradong adamanin tinapananda gijay. Talagang awan ti manaknakam day di atao, tatang. Ano sa muntag pila je paradaan ah? Wanan awan mo't pagpilyak. Agan anad ka anak ko. Sa perabeing. Sa dino tinagapwam si Kaobet. Nag-joyride kami kadagiti gagayim ko nanang. Anya, Apay ka di aya. apay asimurot ka kadagiti gagayim mo nga ubingam si ka. Kat nagtulagan nyo gayam kan Jackie asukunam iti trabaho na. Kumaa, madayumot nga minin tinapanan mi nanang. Ayawan babain mo. Awan dakis nga aramidak nanang. Awan babain mo, tain pa full tank tinubiam ti motor. Ngam sabali magkayam tinangusaram. Isumot tinang ibaga nga ipa-full tank mi. Talaga nga awan manaknakam mo. Iso akadayon da ka nga isukat dagiti makarelasyon mo, takas tate aramid mo. Immature ka launay mo. Anya ti kunam, friend. Narabyan ka, di kalman. Wen ata saan mo't atinungpal ni Obet tinagtulagan mi. Ha? Anyat kayat mo asawan, friend. Saan nakasinukon, iso akapilitan ang nakipila akmat laeng. Sayang ti oras ko anagururay kan kwa na, friend. Na, apay mo't kat na kunam kanyak nga inpa full tank mo ti motor na. Wan, in pa full tank mi idikalman iti agsapa. Ngam adati sa bali anapanan na, iso as anak asinukon. Na yan daya boyfriend mo. Immature ang talaga. Inuubing ti panunot na. 27 na matan ngam ay na. Talaga nga immature, friend. Hay, sakit ti ulo ti nobyo akas tatigalad na, friend. Anya ti pagpupungtutam ay Obet. Agraman dagiti tasaken plato kat mairaman pa yun iti unget mo. Makapasurun mo't ngamin day Jackie nanang. Ay nawaw, anya ti naramid ni Jackie kan kaya. Saan nakidasong batan ti awag ko kan na? Nasakit siguro tinakam na kan ka Ay nawaw. Saan ko lang nga sinukon? Nagsakit at agos ang tinakam na kanya. Ata narabyan iti kastaunay, gapo iti kauuray na kan ka iti kalman. Nanya klase ti kapanunutan ti aday ti day babae ah. Si Kati ayan ti bidot. Di mo man ipasa iti sabali a tao. Di na magarot sumbatan ti awag ko. Basol mo laeng agar aramid ka nga main. Si kamagayam ti ibagbaga ni tatang abisitak. Apay akastaka mo ton kanyak. Naa, anyat kayat mo asawan, Obet? Apay adi mo sumbatan dagiti awag ko ken ka. Wen ata awan mo ibagakeng ka. Kaslasaan na kanobyo iti kastangar aramidam ah. Kasta nga ron ti kayat mo. Siya akanayon ti agadjas para keng ka. At dayamot imbagak. Saan mo nga imbaga, ngam iti kasta pa nagsasaom kat amuklatan akasta ti kayat mo ang mapasamak. Ipalagip ko laang keng ka Saan tan nga ubing, Obet? Saanan? Di ta ka man langan. Makapaon, ganas ka mo! Taisupay lang ti agunget, awanan bain a lalaki. Nasurok makabulanan asan kayo ang nagsarsarita ken Obet anak ka. Wen ata na uma akong tatang. Kasanungan no agdaton ni Obet iti sa balay. Ay nawaw, agdaton lata tatang. Sigurado ka kaday. Wen, awan tinasakit abakrang ko no agdaton iti sabali. Isumat lang nga immature da di alalaki. Isu ti adda basol na ngam kaslakayat na asyak pay ti agpasensya ken kuana. Mawatan ka anak ko. Isu ano siya klaamay sa, jakon kayat tatang. Kay kayat kumanen ano agdaton iti sabali. Nukas di alalaki ti maasawak, anyan tulaangan ti pagbanagak. Nukas tanga raw. Idiritsyon ken Obet. Baga manasay-saya at no agwin na swas kay latan. Apay ngay mawag ka. Agbreaktan, Anya? itad kunti wayawayam. Jackie. Saan ang mabalingag sinata? Nakapangadeng akon. Saan ko akayat ti immature anobyo akas keng ka? Anya?
Katap no awanan ti pagparikutan ta adwa, itagtan ti waya-waya ti tunggal maysa. Okay, no kasta ti kayat mo. Diwan lang. Asino kamot iti panagkulam ngay. No sika ti nagbidot, sika ti agkid daw iti pamakawan. Siyak lang ngay ito pagkurkurangan na nanang. Ay nawaw, ti aramid mo ti kanayon apag-apaan nyo kanjake. Saan ka day? Yan yung aro ti maramidak no kastuyak. Nangato ti pride mo, anak ko. Sika lang arudan ti nagbidot, sika pa'y ti kasta ti panagsasauna. Nagtal na kayo nanang. Di bali tawan kami mutin kin Jackie. Anyat ko nam. Nakiwin na suwasa kong kinkwana. Sika ti nakiwin na swas, wano isaw. Basta kas dyan nanang. Awan kaming, period. Mayatimod mo ita Saan ka mutin anak kami suot, friend? Gaputa na ragsaka kun, friend. Adda ka din napasama ka dyan mo. Nakiwin na swasa kun kini Obet. Anya? Kat ita, nawaya akmanan. Awan ti pagparikutak, awan ti sakit ti ulok. Gan nalaglag-anan ti riknak, friend. Ay kat nasaya at ano kas na, friend? Narigat lakit di ti maaddaan iti immature a nobyo. Naku nampay. Konsumisyon laang ti itod ti lalaki akas ta ti galad na. Kat inton sumaruno ang makirelasyon ka. Pilyom ti lalaki a mature ti panagpampanunot kan aramid na. Wanan narigat gayam no kanayon a pasensyaan tayo ida. Dumakkel ti ulo da. Sigamot ti lumabas, Nicole. Adda ka di ba gam? Sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay. Agtrabaho akmanan No kayat mo, itulod kan. Ay nawaw. Itian niya aga po nga itulod nak ngay. Saan ka matanobyo? Saan? Gamkayat ka lang nga itulod. Ay saanan? Kabailak ti magmag na. Sigurado ka kade? Kaano lang idi nag-break kayo kini Jackie agayim ko. Ita, agpapansin kan iti sabali a babae. Basol ni Jackie no apay nagsina kami. Mading amin ti ugali na dadya babae. Anya? Anya ngay, itulod kan? Ay saanan? Saan ko akasapulan ti tulong mo? Korsonada magayam ni Nicole. Ay nawaw, nakadamagan nyo mo't nanang. Kano si ka ti pagsasaritaan dagiti marites ijay istor itay. Ibagak man lang ti pudno ka na kayo nanang. Kursunadak nagpaiso ni Nicole. Apay ani Nicole pay laang agayam ti ex mo. Ni Nicole nga rod ti kayat ko nanang. Di ka man nagululbod si ka. Amok nga da sabali a planom. Awan Kayat mo siguro apagimunan ni Jackie anya. Kayat mo nga agapad ang agayam. Saan Pagan anok mo dadya Jackie ngay. Awan kami nga rudan. At dalang maamuak. Ni nanang mo. Amamukan ubet. No daduma, inuubing ti panagpampanunot mo. Apay akas detis istoryaan ni Obet. Anya man ti ibagbaga day di alalaki, tata? Sika kano tayan ti parikaw. Iso nagwin na swas kayo. Ay nawaw. Apay asyak man ti pabasulan day di alalaki. Tas saan kayo kanupay nga agasawa ng anderem kanumatan? Talaga nga immature day di atao, tatang. Si kapay kiti ti pinagbalin na adakas kadag iti istoryana. Pinagbalinak adakas tapno iso tinadalos. Talaga mo't Saan lang ka ta anak ko? Purpurmaan na pa'y gaya man ni Nicole agay mo. Anya? Day tamo tinanggag kong istoryana. Awan tinadakdakamat ni Nicole akasta kanyak, tatang. Mabain lang siguro amang ibagaking ka. Imposible, magustuhan ni Nicole ti kas di alalaki, tatang. Nangato ti standard ti gayam ko no maipapan iti lalaki. Isu nga aging gaitakat single latta. Adda ko maibagakan ka, friend. Anya day ta? Ang pangaasim di nakgurguraan. Ay nawaw, apay ko maaguraan ka ngay. May papankan obet nga ex mo. Apay ni Obet? Ay na, agdat-daton kanyak, friend. Idi pay, ngam italaang ibagakan ka, tadagulit mo't. Uray ibagak asaan nga agdaton, ipilit na latta. Si kakit di mo't? Ay na di nakgurguraan
Ngam saan mo't akas kin ni Obet kat ti kayat ko. Ang mga no agbalbaliw no si katinobya na. Ay, mamati ka. Talaga kit di nga ugali ng tikas jay. Nakasaritak ni Maya nga ex na matlaang. Kat ti kina-immature gayam ni Obet tinagsinaan da. No kasta, saan apod no ti imbaga ni Obet kanyak nga adda ti sabali ti ex na? Ulbud na laday jay. Nagaramid iti istorya tapno iso tinalintag iti imatang ti sabali ang tao. Ay, nakabut-buteng ti maadlaan iti nobyo akasta ti ugali na. Ibagayo man ken Obet na training? Ay niya ti ibaga ken Obet, Nicole. Ibagayo asardengan na kon nana. Ha? Dagulit mat ngamin. Imbagak lang aruden ken kwa na nga awan namnamaan na kanyak. Mala, ibagak to ken kwa na timbagam na ko. Ibagayo asaan ko akayat ti maki-boyfriend iti may nga immature nana. Saan ka mababalaw na kong? Pudno mo ngamin nga immature ti anak ko. Agyaman ak unay nana. Kunaklakit di anuguraan nakmeten. Ay na, awan makagaputap nuguraan ka. Ngamin, amok at ti anak ko ti ayan tibid daw. Agtugaw ka, tagsarita tapay. Ano ti bagayo na nang? Sardengam kanon ni Nicole. Anya? Saan asi ka ti kursunada na? Masursuro nando ti agayat kanyak nanang. Di mo namnamaan ang mapasamak pa'y dayta. Ngamen, saan na akayat ti immature anubyo? Ay nawag, saan mo't ananang? Ay na, di mo ilibak tapod no mo ti ibagbaga dagiti tattao. Talaga nga immature ka. Iso apag nakmam kumamatan dayta, tagbalbaliw kan. Lakay kamatan. Iti kasta nga edad mo. Ammom kumamatan tar aramide manak ko. Sabong, para king ka, Nicole. Ay nawaw, talaga mo't adagulit kanya. Awatem kumamatan ha. Jak kayat, itad mo latan iti sabali. Ginatang ko da iti para king ka, Nicole. San apare iti sabali a babae? Umuna iti amin, gayem ko ti ex mo. May kadwa, saan akaskan ka ti type ko. Anya? Ulitak man na, awan namnamaam kanyak Obet. Saan akaskan ka ti kayat ko apakiasawaan. Anya? Ti kina-immature mo, tinagsinaan nyo kan Jackie agayem ko. Saan ka di? Saan na po no da ita? Ni Jackie tayo ti bidot, anya? Makitam da ita. Tigayem ko pa iti pagbalinam adakas. Ibagbagak lang ti pudno. No awanin ti bagam, mabalin mo ti pumanaw. Naibagak mo ti kayat ko nga ibagakan ka. Awan namnamaam kanyak, ta saan ko nga arapaap ti maadaan iti immature anobyo, wano asawa. Anya? Ay, nawaw! No amom asika ti ayan ti biddot, sursuruam ti agpakumbaba. Kang runaan iti amin, agaramid ka iti nasayaat. Iti kasta, saan da nga ibaga nga immature ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw.
Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa tada ka no klase na. Kaano nga irwaryo ya? No awanan ang bantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na ko. Naimbag kumamit maagasan. Kasla alanganin mo. Ay, wan nga ron. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga ron ni Marlene. Tayo so ti mga wirita nakta. Wan lakay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw laang matkit di ang. Okay. Mabayag mo tinday ta, rikrik na ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa. Bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan matla ang agimbag. Dahitang karudading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak. Amangan kunak no mailako dapay dagiti sanikwada. Dahitamot ti maysa pagdandanagak. Apay ngamin adi dapay lang irwar no saan matlang ang maagasan. Diyak man amo ka dagitang agkakapsa. Ay, isupay kit di ataktak ken gastos dayta. Naku nang bayading ko. No saanen ang maagasan, aklunan dalat ta kumangaminan. Saan akasta aparigatan dapay lang tipada da tao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kumapkapsot nga road lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di ospital nga? Nag-text ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka. Tulungam ti ka anakan ta. Wan lakay. Kasi naman takas ta ti kasasada ita. Wan nga road lakay. No saan kuma nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da amarigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak iti biyag ti tunggal maysa kada tayo. Ngampatsyak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawidak ijay balayda. Ijay kami kano nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Nay, apa yan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Pagsaga na kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasama kaya? Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Pagsaga na kayo. Tagawid tayo palaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti badom. Iti kasta kita da pagsukat amijay. Wen, Manong. Manungal daw tayo ijaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan aya ang mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kaanakan. Auntie, awanin ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ka. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito'y kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi kaanakan. Ang ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti kaaruba mi nga ada motor na. Wan man, auntie. Awan ngamin kaduami dito'y balayita. Dakda kami lang. No awan ti mangi motor kada kamay, anusan milat tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay akasta ti lang ang bakit? At sino ti kinasaritam iti cellphone mo aya? Ni kaanakan a Sharon lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwa da kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaen ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay.
Sa ludsudam, numayat ang mangitulod kadata iti ayanda manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaman tinagkurakang, wano na isawang ko anakis. Sapay lang kumata mapakawanak, manong. Nadagsan ka na kami, iti kastoy na pasamag. Ngimasapol nga aklunan me, tasaan mi ba't atangal tibiyag mo, manong. Ante Linda, awatin niyo ti tiso. Oh, Ay, ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin na gitilwak. maawatan kayo, ante. Nangalak matlang iti kapeyo. Ag kape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan. Agyaman nagtaimay kayo kini Uncle Eman, ante. Nay maglaangin ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayyaw. Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, ante. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayad mi kuma? Tulong na kanumot tanday di kada tayo. Anyamatan da dya bakit Linda? Un nga ron, makapasar gid ni. Agin sasangit kanumot. Aywan gaya manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ay no, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga manong. Anya? Iso tinangag ko. Kitaan nyo ta ang mga no agnaad iti daytoy abalay manong. Itan niya kumaaga po nga agnaad dito'y balay ti katugangak. Hay, jak amua iti dayja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalinti kasta ka panunutan na? Isu arumbeng nalaang akasarita yung manong. Anya ti bagakin ko anangay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Inton kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagakin kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas mo't ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yung ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw. Awam mo imbagak nga agnaedak ditoy. Na, agin didiam mo pa'y lang daytoy bakit? Anya ti kunam. Tapno awan tirirey, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sabalin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga agawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyang. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay, kunanaki din kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarop na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimbosay Anya kumatibibiyang na ditangay. Ipaglaang mati ka anakan taday jay. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman. Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbengan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na ti naikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit ti dagita at tawa. Ti dakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali ti dakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man laang takasaritak day di a babae sakbay nga agawid ta. Nalpasan Manong Rex. Anya tinalpasin, Marlene. Naibagakon iti dayja alinda ang agawidan. Pudno? Wen Manong. Anya tinsungbat na kin kangay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na Manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kid dia. Sana mabaling agnaid day di abakat iti day ito'y abalayan niya.
Isu nga rod asya kung tinangaramid iti pamuspusan manong. Agbain mo't siguro nday di abakot iti inbagak kenkwana. Agsarita taman pa'y Marlene. May papanitian niya? Api akas di ti panagsasaum iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kam malila ang tinangawat mo itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwa ente saan mi matako kwa? Aho? Kan maysa, nagturid ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaing kabsat mo tinay kamang. Mismon tupay akanakan mi. Saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala? Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan ba't ti karbangan ti kabsat mo? Amang papanaw kada kami ditoy. Anya, ti kabsat mo nga awanan bain tayo ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Saan apod no day ta? Saan kumaati kinagamrod yo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay. Pudno ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nagistorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawang, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumat. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya anang ngagna. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda ko mati mga sikaso ken kuana, ngam kastamot ten tinapasamak. Ay una yan ni Marlene. Bagbagam ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawa. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasdiya pa nagsasaum iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, manang. Ti pa nagsasaum kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo. Kaya't kulaang nga ibaga a concernak isuan aramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano adda pa'y sabali ang makagapo. Ha? Ay ko manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kasdi apa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasjay. No may papan iti kakastabanag, awanan bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha, awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa. Nasaya at atao ni Auntie Linda, kat amok asaan na amaaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kabsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapol pa aya. Kasapulan na, iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha, agraraman kit di Anya? Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manay. Iti anya ko maagapungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti panagsasaong kenkwa na iti. No sa anak anagsao, ang mga no nagnauden day di alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latang timbaga kading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas. Saan ka di an naibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day di abalay?
No saan ka ngagpasensya iti dayja alinda, ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan, no saan mo nga aramidon ti imbaga ni Sharon. Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag Mike, tanaamiris mo ti bidrut mo. No saan daklang akinasarita ni Manong? San kong aramidan ti kastoy? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamrawd kan kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa, wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay. Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya. Sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, amuampay nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrod ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinataom. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Makitkitang ka di da ito'y lakay. Anya day tabakay? Ay nawaw, anya kumapay. Grado ti anak ta. Aya, Kita ti grado na. Nagngangato si ka. Sigurado nga adamanen award na no bakasyon da. Manayunan manen ti medal a display tayo dito balay. nasaya at mat nga raw, no kas tabakay. Ay wala. Nalalaing ni Mariana nga anak ta. Ngem ni Giselle nga anak ni Annalyn. Ay nawa, saan mo't amasapol nga ikumparam ti anak tayo ti sabali at tao eh. Ay nalakay ibagbagak lang ti pudno. Kasanunod da makang nagitikas na ibagbagam. Anya kumangay ti dakas na itinsawang ko. Kat pudno mo. Wan ngam no at dati makangag. Sigurado a panunutin da analastug ka. Ay na, panunutan da no anya ti kayat da panunutan. Basta siya, naragsakak para iti anak ta. Talaga, paramak. Kumusta nga iti meeting yu idi kalman, Barbara? Ay na, nasaya at latamat na nanimfa. Saan kami mutin anagaapa? Ay kat nasaya at anukas ta. Saan akas idi naudi ang nag-meeting kayo ang nag-aapa kayaw? Ay na basta siya. At award ti anak ko nana. Saan akas iti anak ti daduma dita? Nga awan ammo na. Kan kanayon apasang awa ti grado na. Ay nawaw. Asinumot nga iti dakdakamatem apasang awa. Ni Giselle Ni Giselle nga anak ni Annalyn akalugaran tayo. Anya. Pudno ti bagbagak na. Sigurado nga awan-awad ang maawat na dayjay. Ti napatag at inaramid na ti kabailan na. Ken nakapasamat. Sa bagay. Anya kumapay ngay tinamnamaan tayo iti kasya a klase ti ubing. Ket sipod pay ini awan met award ang maaawat na. Saan agapaw ta da award ti anak mo ket ibabameten ti padam matao. Maditikas ta nga ugali ti maysa nga ina, Barbara.
Ay nawaw, apay pailaan nga ipos ni Annalyn ti grado ti anak na. Tila man ngamin dildilawam di ta bakit? Ha? Kita ti grado na lakay, oo. Iya dayo manday ta cellphone kanyak. Ay nawaw, kita nga minatap no mamati ka iti ibagbaga. Di nakman iramraman iti kalukwam. Kundi pos nga minday di babae. Naimbag kumamot ano na nga to ti grado ti anak na. Saan mo nga rod? Awan ti bibiyang mo dita. Proud laang ni Annalyn iti anak na iso akasta. Proud iti kas di agrado ti anak na. Mano atawanan nga gadadal. Ngam awan pa'y pulos na yaw awid ng award. Uray certificate lako mano iso. Agtal na ka man. San asyak ti ring-ringam? Day ta kinaparam magmuti ng runa. Nasakitan tila paayag ko amakangkangag iti kasta ngay bagbagam. Ay, kung naklakit din no asino ti masabat ko. Sika magayam. Ada ka din napatag nga ibagam, Barbara. Nakitak ti impos mo agrado ti anak mo. Ay nawaw, anya nga'y tinakakatkatawa. Sika ti nakakatkatawa, Annalyn. Agasam man, maiturod mo nga ipost ti kas di agrado. Ay, no siya, mabaina. Saan ta nga agpada iti kapanunutan anya? Umuna iti amin, Facebook ko dayjay. Maikadwa, grado ti anak ko ti impos ko. Apeng apiktado kalaunay. Ay, nasyak ngamin ti makarik na itibain para ken ka. No kasta nga rod, saan asyak ti ayan ti parikot? Agpatuloy akon. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Tinawan laangan akas at ibagbagam kanyak. Ditakan. Nagturad matan day di babae? Ha? Nakita akin na sarita na ka ni Barbara itay. Anya timbaga na ken ka. Ti maipapan iti grado ti anak ko nga impose ko, nana. Apay ka no ti grado ti anak mo. Nakababain ka no. Ay talaga mo't dayjay a Barbara. Aglablabos nga rod, nana. Gaputa da ti award ti anak na. As jay matan ti ugalyen na. Tunggal umay ngamin dito'y isturkaw. Kat day taagpasikat ti amunang aramidan. Naparamag dayjay a Barbara. Ah? One month, iso ajak kayat nga umay dito'y isturkaw. Tamangan kunak no makabaso lakpay kit din no iso ti kaistoryak. Nangato nga rod ti purwana, nana. Di mo't agbain iti kasjay nga aramidan na. Saan mo't kit di adakas no ibida na ti anak na. Tijak laang ngamin kayat katunggal aramidan na ti kasjay. Ibaba na launay ti pada na atao. Nakaadal ka di dayjay, nana? Elementarya laang tinalpas dayjay. Kansaan mo't nga iso ti kalalaengan iti bats da. Awan mo't laang award na iday. Ngam no apay analastog ngagsasaw. Jak metten makita timpos mo agrado ti apok anak ko. Awanan atatang. Ay nawaw, apeng awanan. Awanan ata indilit ko, tapno awanan ti adu asao ni Barbara. Apay, anya manintin sawang nakin kaya. Kas iti sigud, tatang. Ibaba na launay manan ti anak ko. Award ken grado manay ti makagapaw. Wan, tatang. Dandani man ngaminan ti bakasyon dagiti ubing. Kat siguradong adamanan isabit na a medal ti anak na. Isumanan at ipasikat na. Anya dyan ang kung ay ikan na kanumot iti kumkumporme dagiti mistra ti anak na. Awan amok di tatang. Basta siyak, nadalos ti konsensyak. Ken uray kas jay ti grado ti anak ko, naragsakaklat ta para ken kwa na. Narigat nga ta ti agadal. Day tatisan ang mapanunot ni Barbara. Kasaritan man ti asawam si katunay. Apay ka di tata. Anya man ti dagas nga narami ti asawak. Makapaasar ti panagsasauna iti anak ken apaw. Manen? Wen, inulit na ti naramid na iti napalabas at awan. Jak amaw, nuapay akas jay ti trato na iti pamilya. Talaga mo't day Barbara. Wen nga rod baraw, makaumamitan numaminsan. Saan mi kumaatutupan? Ngam kaslakarkarwan na mutan. Siya kung tagkid daw iti dispensary ti naramid ta asawak, tata. Pasensya kayo na. Di kayo madanagan, tabagbaga akta asawak. Ay nawaw, asino tinangibaga ang mabalin mo ti agay ayam si ka Mariana, ah?
Awan matan ti aramidak, nanang. Anya nga awan ti aramidak mo't nga ibagbagam dita. Ag-review kakit di. Nalpas matan ti exam mi, nanang. Mauray laangan ti bakasyon mi. Saan man aday ta agrason ti paglaingam? Uray agbakasyon kayon, ag-review kalat na. Maak matan, nanang. Di ka pa'y agyaman, taadda oras mo nga agadal. Nasakitan ti ulok, nanang. Oh, alaam day to'y alibro. Agbasa kalaangan. Saan man aday ta agay, ayam ti ammom nga aramidan. Di ka agsangit no di mo kayat ti mabangaw. Saan asyak ti drama ang makasta? No anya ti imbaga, iso ti aramidam. Syak ti inam. Amok no anya ti nasayaat para kan ka. Unget kamot nga unget si ka, Barbara. Kasano katangkan ulo mat taputot mo. Aglablabos kamot nga minan. Ay nawaw, di nak isuro si Katoni. Anya kumatiam mo may papan iti panagadal ti anak na. Kat saan mo mat anapadasan tinagadal? Iso nga ado ti gumurakin ka tanalastog kang agsasaw. Ay di nak isuro ko na. Amok tar aramida. Amom ter aramidam kunam. Apay nga ruda kasta. Apay amasapol nga ungtam ti anak ta. Apay amasapol nga ibabam ti padam a tao. Kunak tumat. Kastamanan ti bagam kanya. Wen ata kinasarita nak ni Tata Urling itay. Makaunget dan ken ka. Ayawan bibiyang ko. Di oray agunget da amin. Anya ko makanyak ita. Anya tinapagmitingan nyo ijay pagadalan itay bigat analine. Maipapan iti grado dagiti ubing, kan dagiti rumbeng abayadan mi, nana. Apay ka day? Mas daawak nga main. Takas taunay ti unget ni Barbara iti anak na idilimabas da dito'y isturkaw. Apay kanumot, nana? Kaslada nangag ko abim mabakano ti grado ti anak na. Ay, wun, nana. Saanan ati anak na titapuan ita? Isumot lagayam akas jay ti pungtot na. Apay mat nga agunget? Para day jay laang, ibabain na matan ti anak na. Ay, jakman ang mo iti dayjay a babae. Iso ma-pressure ti anak na. Takas jay mo tar aramidan na. Nakimiting ka kaday, anak kaw? Wan, tatang. Kahit kumusta mo ti grado ti apaw? Adda award na, tatang. Pudnaw? Wan, tatang. Inaabak na ti anak ni Barbara. Isu ama ditirik na ni Barbara. Inungungtan na kanupay ti anak na. Kasta talaga ti biyag. Saan akanayon? Kat isuda ti adday ti ngataw. Husto kayo, tatang. Kaano ti recognition na ngay? Inton Lunes pay. Di adamat ti mai-display tayo a medal. Adda, tatang. Anya ti sangsangitam anak ko. Ni nanang, tatang. Ay nawaw. Anya ti inaramid ni nanang mo kin kaya. Kasta unay ti unget na kanyak. Saan nga min asyak ti tapuan iti klase mi, tatang? Kanangat nga to ti grado ni Giselle ngam iti siyak. Tinapatag kat nakapasaka anak ko. Adda award ko, tatang. Iso na lang ta saan atapuan. Adamot gayam kat. Anya pa lang ti pagpungpungtutan ni nanang mo. Wan ata ti kayat nakat siyak ti tapuan. Kasta unay ti unget na kanyak iti paawit kamin. Uray mababainak kadagiti masabsabat mi. Kaslaawan laang kuana. Mabit man laang, takasaritak ni nanang mo anak ko. Saanan, tatang? Karkaro ang makaungat dayjay kanyak. Ibaga namanin ang nagpulong akeng ka. Apay ang masapol nga ibabain mo ti anak ta. Ibabain mo't asasawam si Katoni. Wan ata inungungtam ka no. Kasano, kat awan manak nakam day ta aputot mo. Noan niya ti kabailan na, saan tayo kumaakwestiyonin day tabakit? Anya nga rod ti kayat mo? Agul uli makaklaang? Iso ma-pressure tanak mo takasta ka ngamin. Ay na, pampanunutik laang ti pagsayaatan ti anak na. Kat no saan mo amaawatan day ta? Saan mo apakibyangan ti parenting style ko? Ay no, pagsayaatan ti anak ta, wano kayat mula ang ada ipasikat mo.
Ikan nakman iti balon ko, tatang. At dating paduling ko akwarta kininanang mo. Di nakayat nga ikan, tatang. Ay nawo, apay ka no? Wan ata nababa ka no tigrado. Ay talaga mo't day nga inam. Saan ang makawaawat? Noan niya't muna, isumot ti ipilit na. Uray 20 pesos laang ti itadyo, tatang. Mala, alaam ti 50 pesos iti bulsa ti jacket ko, tani. Narugit ti imak. Agyaman naklaunay, tatang. Awan tanyaman na anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Di mo latan ni kaskaso ni nanang mo, taugali ng tikas jay. Kunamlan asino mo't akalalaingan. Itanyaga po di mo inikkan di anak mo ita allowance na. Wen ata isumit lang asaan a seryoso iti panagadal na. Ay no, naglawag asaan ani Mariana ti antiparikot. Sika ti antiparikot Barbara. Apay, di mawat iti kwartakan ka. Wen, apay ka di. Apay nga inikampay lang. Awanan dumakkel ti ulo na. Oray saan ati anak mo ti tapuan iti klase da. Suportaram latta kumamot Nakababay nga rod, nangat nga tuntupay ti grado ti anak ni Annalyn ngum iso. Tinapatag kat saan abagsak ti grado na. Bayadak man tinutang ko abangos, nana. Mano ka di nga minti udem. 150, nana. At iti bayad ko. Agyaman naklaunay kada kayo, Awan na yaman na nakaw. Ay wun gayam. Aging gansamot ita kat nasakit tinakam ni Barbara iti anak yaw. Kat no inaldaw, pagpupudutan na ti anak mi, nana. Ay aglabla basta asawam. Di na paikat nga ikan iti allowance na. Na, anya klase ti ina ti kasta. Iso ti mang pressure iti anak na. Kanayon kumot abagbagaan, nana. Yung natangkan ti ulo na. No agsasaukot kasla asino akalalaingan. Uray awan mo ti award na idi iso ti agad-adal. Tulungan nakman amang bagbagakin ko, nana. Ay wala. Kasaritak no umay dito istor ko. Karkaro ana asar ni bakit mau idi naamuan na anangat nga to ti grado ti anak ni Annalyn. Day tape ti maysa, nana. Kaguran na launay ngamin ni Annalyn. Awan mo't dakas nga aramidan jay tao kan kwa na. Ngam kastakit dahin ti pakpakita na. Kaasi ti anak ni Barbara, tatang. Apay, anya manen ti inaramid na itanak na. Di na kanu kayat nga ikan iti allowance. Ay nawaw, apay mo takas ta ti aramidin na itanak na. Kasla agbala, tatang. Unay kan anak ko. Kaasi ti anak na iti kasjing aramiden na. Sapay la kumaata dati mang bagbaga kang kuana. Di na mo ngamin ipangag nila kay na. Agtugaw ka ta na patagdibagakan ka, Barbara. Anya day tanana, gayem ko day dinanang mo. At damot siguro karbangak amang bagbagakan ka. Ay nawaw, anyat kayat yung asawan, nana. Pangaasim tadi moong tante anak mo. Na, iso ama pressure jay ubeing tanang ato launay tek ekspektaram kan kwa na. Gapo tadyak kayat nga awan pagbanagan na, nana. Maasi ka kadimot iti anak mo. No talaga concern ka. Panunutem mo ti marikrik, nana. Saan kat ati ipasikat mo laeng tinapatagkan ka? Anya, ipalagip ko laeng Idi sikat agad-adal. Pulos mo't nga awan award ang naawat mo. Narigat ti agadal. Amom dayta. Iso adi mo unay ti mang pressure iti anak mo. Tamangan no dayta kit day ti sumadutan na. Masurunak, kinasarita nak itay ni Nana Nympha. Awan award ang naawat mo kunanaki din kanya. Pudno mo tinaibaga ni Nana Nympha. Saan kamot ngamin nga honor student? Wala, ngam di namat ko maiparupa. Amok akas jeti na isawang nakin ka. Gaputa kayat na ama ka amiris ka. Ay, sakman ngaminan ti bidot. Asino kumapit ti daduma ama pabasol? Si kalaang matikas ta ti ugali na ditoy. Alawanin, basol kun. Agbalbaliw kan bakit? Di mo ipilit ti kayat mo. Noan niya ti kabailan ti anak ta, iso ti ipanakkel ta.
Narigat no ma-pressure dagiti ubing ko naktumay. Okay. Kas parentes bakit? San adakas nga isuro tayo ti pagsayaatan da? Ngam addalat ta mati limitasyon tayo. Naawatam? Ay, nawaw! Kas naganak, rumbang laeng akitaan kan ipatag tayo no anyaman ti kabailan ti anak tayo. Saan adakas no isuro tayo ida? Siguraduan tayo laeng nga adda limitasyon na. Iti kasta, saan amasair ti rignada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Na, apay nga agil-ilad ka laang dita si ka Andrea. Apay kadi ayamanang. Agluto ka kumamutan ah. Nasapa pa'y mutmanang. Ay nawaw, ay nya nasapa mo't nga ibagbagam dita, kat agala sa ismutan. Nasapa pa'y kuna lang arudan. Hay, saan man ati kinasadot mo ti ipakpakat mo. Di mo ibaga asyak pay laang ti paglutuam. Amumit anak kitang dana. No nabannog ka, aginana ka lang dita. Siya kunti maka mong aglutaw. Ay, day takot tijak kayat kun ka. Ay, nawaw. Agluto ka laang mo ngamin no kay kayat mo. Anya nga oras ngayon amangan tayo no kastalaang. Ni manang mut, nakapikpik sa mananti sa una. Kasano, katkas kalabaldado iti kastangar aramidong. Agil ilad laang da tao, ibagayo mutan abaldado. Ay, nawaw. Pudnomad, kas kalabaldado, takasadot mo ti aggunay dito'y balay. Di mo mo't ngarod kayat ti agaplay iti trabaho. Itay pa'y amakadlawa ka. Anya ti madlaw mo, lakay. Saan kayo mo't nagsarsarita iti kabsat mo? Uray tong palbiag asaan kami agsarita. Awan nasakit abakrang ko, Artemio. Ay nawaw, anya man ti diyo nagkinaawatan nga kabsat? Kasano mo ngamin, kas labaldado da itakabsat ko. Kasarita mi tinasaya at abakit. Namin ano mo tin akinasarita. Ngam awan latamad ti mapaspasamak. Kas labaldado at talaga. Day tala agpad padakkel iti ubot ti amunang aramiden. Noon niya man ti diyo nagkinaawatan. Pagsaritaan nyo anasaya at, amuyo mo't amay sa abalay laang ti pagnanagdan tayo. Saan mo't amabalin apapanawam ti kabsat mo? Tabalay dagiti dadakkel yu da ito. Hay, nauma akon lakay. Imbagak mo't ngamingkin ka ide, nga agabang tayo, ngam di mo kayat. Sikat ti nagdesisyon nga agnad tayo dito. Iso nga aganos ka. Adda ka din ni ading mo Andrea Jebalayaw, kanakan Mirasol. Adda angkal, apay. Diyak mo ngamin maranaan. Ibagak ko mga agaplay iti bikir iti kasinsinyaw. Kano kas labaldado day di akabsat ko angkal. Isumanin tinagapaan mi idi Lunes. Kaslabalda daw. Kasadot na ti aggunay day jay. Day talaang mat agpupupok ijay balay ti amuna. Agpadpadakkel iti ubot. Anya, Day tatipod no angkal. Narigat ang maibaon day jay. Sigurado nga apaan nak no ibagak nga agaplay iti trabaho. mala, sakto lang hindi makisarita kin kwa na. Nasaysaya at pa'y angkal. No adda kayat yung nga ibaga, idiretso yulatan kan kwa na. Tatalagang agsubang kami no agsaua. At damit gayam ti sana nagkinaawatan da Mirasol kin Andrea ngagkabsat bakit? Anya ti saan daan nagkinaawatan sa Torlakay.
Kas labaldado ka nung amin ni Andrea. Kanayon ka nung agpupok iti balayda. Di na kaya't taggunay. Una, tamo na nga da ni Manang na. No apay mo't ngamin nga ijay anag naid da mirasul ah. Dayta nga road lakay. May mayat no saan nga iti family house dati pag naedanda. Nang runa kat kasta ti kabsat na. May mayat no limasin dalaengen. Naku nampay bakit? Kahit nakasaritam ka din ni Andrea. Saan pa'y? Sikan to ti mangibagakan kwa na numapan ka itayanda. Ada kapi iti tirmos, anti suleng. Mga lakay laangan iti tasayaw. Saan akapit ti gagara kaanakan? Anya nga ron ti gagarayo, ante? Imayak, taumay ko ibaga nga agaplay ka kumameten iti trabaho. Tapno saan ama uma ti kapsat mo ken ka. Ay na, wow. Anya ti kayat yu asawan? Tapno saan nga agreklamo ni Mirasol. Tapno di na ibaga akas kalabaldado. Agaplay ka iti trabaho. No kayat mo, agaplay ka iti bakery ti kasinsinyo. Naa, nagistorya man gaya man ti loko. Oh, apay an napaulimag ka. Di mo ka di kayat ti agtrabaho. Ay, kwa ante. Awan pa'y iti planok ti agtrabaho. Naa, kaanon tungay? Nariga mo't no agaplayak, kat saan kumula ang asiryoswan ti trabaho. Maadda anak pa'y kiidi iti bad record no ipilit ko ti agaplay. Anya man ang timpul-pulong mo kadaan ti suleng? Impulong. Ni, awan amok dita. Ay nawaw. Apay nga ron nga amuda ti maipapan iti apat ha. Ah, dayjay ka di? Makitam dayta. Ammo matlagayam ti kayat ko asawan kat. Agin di ammo kapay lang amin dita. Tapno ibagakan ka sa anak anagipulong. Oho, di da maamo no di mo na ibaga kadakwada. Adda makagapo no apay an na istoryak ti may papan iti dayjay abanag kini Uncle Sator. Ti bagam kit day, kayat mo ti agpabida. No nauma kayo kanyak, mabalin mo't pumanaw kayo. Da kayo ti pumanaw, tasikamot ti nakiasawa. Saan ang mabalin asyak ti agadjas para iti pamilyayo? Adda na biro ka apagabangan tayo, Mirasol bakit? Ijay, Iti ayan ni Auntie Ines. Nalakalaan da abang ijay. Pagururayan tayo amalpas ti kalapaw tayo. kaano nga rod nga umakar tayo? Sika ti makamo bakit? Mabalin no bigat? Masay-sayat manan bakit? Narigat agan anos dito. Sakit grabe no agapa kayo iti kabsat mo. Kurang laangan kat agkinabil kayo. Bun ata kas jay mga minti ugal yun na. Kas labaldado ko na lang arudin. Agulimag kan. Ang mga numangag nakakat agsubang kay manay. Mabusurak launay kan kuha na lakay. Ti panunutom latang kat lumasin tayo mutlaangan. Awanan ti pa kasi kuram. Agab-abang magaya mandamanang mumira, Saul, Andrea. Ay nawaw, kapilitan ante. Kapilitan nga agadjas da. Saan mo't amabalin asyak ti agadjas para kadakwada. Anusan da ti agabang ta isuda mo't ti nagdesisyon nga agpamilya. Kasano ka nga ingarudang. Kabaalak ti bagik ante. Awan mo't nga rod trabaho. Agtrabaho ak isuda laang ayat ti kabaalan na ti agtrabaho. Naka-apply ka ka din. Saan pa nga mag-applyak to? Ang mga no hiring pa lang ti bakery ti kasinsin mi ante. At damat na birukan da kaduada. Nukas na nga rod, ag-applya kon iti sabali. Ay katun agtrabaho ka tapno adda kanem. Saan kat aday ta kinasadot mo tinangruna? Agap abang madgaya man da Mirasol suleng bakit? Idi kanupay napalabas alawas lakay. Osto, ano limasin da mutang? Wan tapno maliklikan ti panagapad ang agkapsat. Kan, tapno masursuro mo't ni Andrea ti tumakder iti bukod na asaka. Nako nampay lakay. Aso kan pusa ngamin dagiti agkapsat. No si bibiyag pa'y dagiti dadakkel da. Sigurado ang makaungot dagijay. Bakit dan? Ngam kaslawan manaknakom da. Kasano mo ngamin kat sadot ni Andrea. Uray asino mo't ano kas jay ti kabalay mo. Talaga ang masikuran ka. Ditan pagsaritaan di may papan iti day tabanang bakit?
Isuda mo tin at makaammo ang mga rami iti pagsayatan da. Mangidasar kakit din iti kanantatan eh. Mabisina kon. Busy kayo kaday, Auntie Suleng? Adda ka din napatag nga ibagam. Amangan kunak no adati amamuyo amayat agumatang iti balay kandaga, Antay. Ay nawaw. Awanan kwartam aya. Panagsusweldo mo't ita. Nagigkata kun iti trabaho, Antay. Anya, Iso nga ilakok ti dagakan balay, iti kasta, adati gastusak no agabrudak. agabrod ka. Anya kumapay, Antay, ipadas kumamatigasat ko iti abroad. Anya, Tulungan na amang ilako, Antay. Ikang kay tulaangan iti komisyon niyo no gatangan dati balay kandaga. ay pangaasim Andrea. Di ka agdardara sudos. Kasaritam nga umuna ti kabsat mo, no anya mo ti maibagana. Di ka agdisdesisyon asiksikalaan. Anya ti kunam, Suleng. Ilakla ko ni Andrea ti balay kandaga nga impatawid dagiti dadakkel da. Ay no, ang mukha di ti kapsat na ti kasta ang plano na. Sigurado nga inlimod namanen Saan mo ta mabalin nga isula ang tagdesisyon? Dayta nga road. Agpatpatulong pa'y kanyak. Tulungak kano amang ilakaw. Ngamjak kaya tanarigat ti mairamraman. Husto lang ti desisyon mo bakit? Narigat ti mairaman. Nang runa no tawid ti saritaan. Wen lakay. Ibagaklaangan kin ni Mirasol ti plano ti kapsat na. Iti kasta, amo na ter aramidan ni Andrea. Una, dakil agulo na ita no maila ako na. Kat saan mo't nga amo ti kapsat na. Anya timbaga ng ti sulingkin ka bakit? Ilakla ko kano ni Andrea ti dagakan balay nga impatawid dananang kantatang. Ay no, apay ka nung ila ako na. Una, taipadas na kano matigasat na ijay abroad. Ay, nalakaya mo taga brom. Dayta nga rod ti di na mapanunot lakay. Isupay laang mat nga addasad-sadot na ti agabroad. Kandakil mo't laang ti kasapulan na kwarta. Saan pa sigurado no makapasa? Ipagharap na siguro analaka ti agabroad. Kasarita ma, ibagam adi na ilakla ko ti balayo. No plano na ti agabro, agkita pa'y laang iti sabali apagutangan na. Gatangan talaangan ti balay lakay. Numano ti ibagana kat iso ti yutangan ta. Sayang dayjay no ilako na iti sabali a tao. Sige, aglunak laangan no mano ti preso nga ibaga ti kabsat mo bakit? Anya ti masapul mo? Ilaklakom kanumot ti dagakan balay dananang kantatang. Wen, husto ti indanon dakang ka. No di mo kaya ti agnad ditoy, di mo ilako iti sabali a tao. Kasapulak nga rod ti kwarta ta agabrudak. Ay nawaw, nalakalaan kan ka ti agdisdesisyon. Siya kun ti makaamoy ti bagik. Dinakman nga minan isuro. Inton madamdama, ibagam tumanan akasla akbalda daw. Mano ti presyom, taanusan mi nga yutangan. Gatangan yung arawd. Una, may mayatlat no siyak ti pangilakwam. Kisayam laang ti presyong, tadamot karbangak iti dayto abalay. Nalawag ka de, Adda ka di kontak mo iti kabsat mo, Mirasol kaanakan. Manmanulaang agparik na day di anti. Busy ka no iti trabaho na. Anya ti kunana, at day jay abroad. Un ka no mat anti. Apay nga rod ana ibaga ti may sa akalugaran tayo. Anabayag ka no mat na makitkita na iti may sa nga inuman ijay sentro. Anya? Dayta mo tinaistorya na kanyak. Iso nga uray da kami kan angkelyo, kat mas daaw kami. Nukas na, saan gayam apod no ti panagabrod nga ibagbagana? Nalabit akasta kaanakan. Ay nawaw, kaslabak nang dadya at tao. Nang ipananan nga iti kwartana. Kuntakam latan, tapno maamuan tayo ti pudno. Uray kuntakak, agulbud tumutla ang anti. Urayan tay latan ti panagawid na.
Talagang awan manak-nakam dayjay nga Andrea lakay. Ay nako, apay man ang tikapsat mo bakit? Saan madgayam ang nag-abroad? Anya? Inulbudan da tayo. Saan apod no ti panag-abroad nga ibagbaga na? No saan nagabro? Sa dino nga rudin taen na ita. At dayjay syudad Anya? No maibos ti kwarta na dayjay, sigurado nga agawid to. Pag naadam nga rod dito'y balay no agawit? Ay sa anak nga umanugot. No kayat na, agnaed iti kalapaw anag naedan tayo idi. Nasaysaya at pa'y bakit? Narigat tagan anawa. Kan barang agnakam matlaang tikapsat mo. Andrea, Siyak nga rod manang, ay nangaw, sa dino tinaggap-gapwang? ijay syudad manang. No kasta, husto ti bagbaga dagiti kalugaran tayo, asaan apod no ti panag-abroad mo? Wan manang, sa anak abroad, Ay nagluko kan? Nangip-ipanam nga rod iti kwartam. awanan manang. Inggastos mo iti awan ka is kan na abanag? Ay, pangasiyo ko ma, tapalubusan nak nga agnad iti daytoy abalay manang. Tulungan nak nga agrugi manan. Ay saan amabalin ti kasta ka panunutam? Anya? No kayat mo, agnaed ka iti kalapaw anag naedan mide. Anya? Tapno masursurom ti tumakder iti bukod mo asaka. Agtrabaho ka ngamin. Saan aday ta kinasadot mo ti ipakpakat mo? Nagawid mo't gaya man ni Andrea bakit? Wen lakay, idi may sangal daw kanulaeng. Iso ti agnaed iti kalapaw damira soul. Nagloko na ita ka na kanta. Nalabos nga rod. Sakit ti ulo ti ipapaay na iti kapsat na. Sinayang nalaeng ti kwarta nga imbayad ni Manang na Mirasol. No nagpuunan na latta kuma, di nasayaat kuma. Ti damag ko kat mahilig ka nung amin iti bar. Isumo laeng tinangag ko nga istoryada, lakay. No adda iniggaman na a kwarta, masapula gastusan na amin. Naimbag ko man no nagagat nga trabaho, tapno masukatan ti gasgastusan na. Saan mo nga road? Kasaritan man kiday. No kayat na ti ag-extra ti bikiri ti kasinsinda. Agadal nga minan ni Jelly, ijay syudad. Awanan ti katulungan ti anak ta. Kumusta mo ti kasasaad mo ditoy, Andrea, nakong? Nasaya at latamot ante. Naimbaglaengen ta manugot ti kabsat mo nga agnaed ka ditoy kalapaw da. Kayat kukumati agnaad ijay balay ngam di damo kayat. Binayadan da nga rod ken ka. No apay mo ngamin nga inlakok day di abalay Sa anak kid din makasubli. Awanan kapilitan nga agano sak ditoy. Di mo't imbagaken ka ide, adi kag dardarasudaws. No di mga kada kayo, saan siguro akas to'y tinagbanagak ante. Talaga ang maudi ti babawe. Ngam saan pa'y mutkit di anala daw ti amin kaanakan. Wana nga manumot ng titawan ko ante. Saan pa'y anala daw ti amin. Aggagat ka, tapno nasaya at tumot ti pagbanagan ti biyag mo. Narigat ti agsadot-sadot kaanakan. Kastaman nga ro ti aramidak ante. No kayat mo, ag-apply ka iti bakery ti kasinsin mo. Agadal nga minin ni Jelly ijay syudad. Mabalinan ti agaplay ita ante. Wen, mapan ka, ngampang nga asim ta aramidam ti pagrebengam. Aggaget ka, tapno napintas tumot ti masakbayam. Ay, wow! Di pa nagbaligi kat adamot laang iti bukod tayo nga ima. No nagagat kan responsable tayo, dakkel ti tsansa nga agbaligi tayo. Kanayon tayo kumaalaglagipan, at ikinagagat kan kinaresponsable, kat tulbak iti panagbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag.
Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Auntie Leticia! Antay! Umayak man! Nay, si ka magayam day ta, Kimberley ka anakan. Sobra ka. Saanan antay? Nanghiyagak laang iti aros kaldo para kini apong. Ah, At to'y anti awatin nyo. ay na. Agkapi ka pa'y asak baya pumanaw ka. Adda ginatang ko ang merienda. Hinton maminsan tulatan antay. Sigurado ka. Wen antay. Mapanak pa'y ngamin iti ayan ni Nana Marcia. Mapangkuala ang tinatang nga order ni tatang keng kuana. Ala, urayom nga ron ti malukong mo kaanakan. Ay nawaw. Isubli yung tulatan. Ano mapang kayo iji balay antay? Ni Apo ngay gayam. Jak mo makita. Adda iti silid na. Nakaturog manen. Agpakadaak nga rudan antay. Ibagayo kang kuana. Tamangan iti nasusustansya amakan. Wen kaanakan. Di ka madanagan. Taas asikaswan mi ni Apong yaw. Ay nako, anya aramidan ni Apong iti sirok ti manggananang. Jak man amo kan Apong mo, Donald anak ka. Kasla na unag manen ti pampanunutan na. Wen nga raw. Namigat ka ti dayjay? Nalpasen, naggidan kami itay. Apay ngay nga takas jay. Kasla na liday nanang. Awan ka din nadakdakamat na kada kayo. Awan mo, tanakaw. Kasarita yu man. Makapadanag mo ti kasjay. Amang ano at dagayam ti rikrik na asaan tayo nga mo. Ala, kasaritak to kalpasan ti panagdigos na. Okay nanang. Maturugak pa'y tagtrabaho ak manin no rabi. Ay katwan agin anak mo. Siya kun ti makaamukan Apong mo. Ni Apong ngay nanang. Nakaturog manen, nabannog ka no ang nagtugtugaw. Kahit nakasarita yu kate. Sinalodsod yun no apay anak ka ulimag. Kailiw na ka no dagiti anakan apo ko na. Hindi talang. Wen, kat nasa una, ano mabalin kat adda ko mamaangay arayon yun tayo. Tapno makumpleto tayo ita si bibiyag pa'y ni Apong yaw. Ay nawaw. Hindi talang gayam ka. Makapadanag ni Apong. Unaklakit din o damot tinrikrik naan na dita. Kasi ti Apo, awan mo't di anak ko. Ala, i-chat mo man iti group chat tayo. No kaano anawaya dagiti anak ken apo ko ni Apong yaw. Ibagam akayat ni Apong yaw nga adda maangay a reunion tayaw. O sige, kasta teramidak nanang. Planuan nyo mo ilaangan no kasanaw. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko kasinsin. At ka di masapol mo kasinsin minche. Kaadwan kadagiti kakasinsin tayo kat dito'y lugar miti kayat da pa kaangayan ti reunion tayo. Tibilin ni Apong kat dito'y lugar may kuma. Adumat laang ti kasinsin tayo dito. Kung saan tayo ang magastusan unay no dito'y ti pakaangayan na kasinsin. Anya ti plano yo aya? Agluto tayo pa ilang? Un kuma kasinsin. Tapno makatipid tayo mutlaang ah. Nagadayong arod din Dito'y balay ti pagnanaudan ni Apong. Anya ti kayat yo. Ni Apong tagbiyahe iti adayo. Sigurado nga ado ti saan nga umanugot itikas na ang plano yo. Ay nawaw. Apay kumamag. Tak no agluto tayo pa ilang. Kat kaadwan kada kami dito ikat busy iti trabaho mi. Ag-resort ken agpa-cater tayo latan. Tapno ma-enjoy tayo mo't Da kayon ti agad jazz. Wan ang amangan no. No anya ti panglakaan tayo iso ti maaramid. Di yu man ngamin ipilit ti kayat yo. Gusto lang, may tinaybaga ni kasinsin mo, Donald. Ay nawaw, narigat nga rod ti kasjay akapanunutan na tatang. Narigat mo't nga ibagbagam.
No agresort pailatan, nalaklaka. Saan tayo amarigatan? Kan iso dati umay dito Win ngam no kasta ti aramidin tayo. Sigurado adakil ti magastos tayo. Kat maikarigatan Kasano nga raw dagiti kabagyan tayo amarigrigat. Ay nawaw, apay asyak ti pangibagaan yung itikas na tatang. Parikot damot tanday ta. Saan mo't amabalin nga agraman day ta abanag kat pagparikutan pa'y. Data ti jacket ken kaminchi. Napagsasaritaan min kadagiti kakasinsin ko ti may papan iti day to abanag tatang. Para kin apong nyo day ta reunion. Nuan niya ti kayat na. Iso ti masuraw. Ken numano ti budget akabailan ti amin. Iso ti maanusan. San nyo nga ipilit ti kayat yaw? Tama nga no awan ti mapan. Nakaawag ka mat kasinsen. At na patag nga ibagakan ka, Kimberly. Anya day jay kasinsen. Nakasaritam ka din ni Kasinsin Donald. Saan pa'y kasinsen? Apay ka day? Tadda saan mi anag kinaawatan. Ay nawaw, anya ti di yung nagkinaawatan aya. Di kayat da nga miin kat di ta lugar yu amaangay ti reunion a request ni Apong. Kat, Adu mo ilang dagiti kabagyan tayo, akayat da dito'y lugar milaangan. Agresor tayo kumatap no saan anarigan. ay kwa kasinsen. No para kanyak, suruton tay latan ano anya ti imbaga ni Apong, wano dagit iaante kan aangkel tayo. Nagriga nga rod no di ta lugar yu ti pakaangayan na. Nagadayo. Wan, ngam iti ayan mat da kasinsin Donald ti pagnanaedan ni Apong, isukit din ti agbiyahe iti adayaw. Kasjay mo gayam ti plano da. Kasasadot ti makireunion no asjay laang kasinsen. Wan nga rod, jakman amo dagiti daduma akabagyan tayo. Kaya't dati bongga ariyon yun, kat saan mat nga amin kat kabailan na ti agbayad iti dakkel agatad. Dayta ti di da panunutan kasinsen. Tilaang bagida ti pampanunutan da. Ay, awan lat amok iti dayta ariyon yun. Amang ano agbalinkit di ariyon yun, dagiti paramag. Dayta pa'y ti may sa akagurgurak kasinsen. Amangan no maurnong tayo, kat addamanin dagiti kabagyan nga agpipin na sikat. Ngam no siyak, saan akon amapan? Ay nawa, no saan tayo nga mapan? Sigurado nga adda ti maibagada. Ninanang latan ti ibaon ko. Di bali ata kanayon matasarong karak ni Apong ije balayo. Ure awan ti riyon yun, kat pasyarak latta. Unmut kidi Uray siyak, agdwa-dwa akmut laang no dumaraayak nga taon no saan. Makabula na yung tinapalabas, ipon nagsasaritaan niyaw nga da maangay a reunion tayaw. Matuloy ka di pa'y day anak kaw. Kapilitan atatang, apay kit dinasaan. Mangan mo saan nga umay dagiti kasinsin yaw? No di da umay, matuloy latta ti reunion tayo. Tinapatag kat adda ni Apong. Na-i-reserve ko matlangan ti resort apakaangayan ti reunion tayo. Kahit adda tinagbayad. Adamot, ngam narigat amasingir ti daduma. No pay kasta, okay lang. Dagiti laang matmayat nga agbayad ti imbitado. No adda saan nga agbayad, kat napuskol pay lang ti rupa nang agpakita. Singirin minton kadaan tinura ijay. Ay nawaw. Anya, muta klase ti reunion day tangay. Basta kas jay tatang. Anya. Ay nawaw, apay mo't adi ka nagpulis ngay Donald anak ka. Itulod kailangan kinapong ije terminal nanang. Anya, ni Kimberly akasinsin mo ngay, saan mo't amapan? Agpada kami amasadot adumaray nanang. Da kayo laang timapan. Ay nawaw, sigurado nga da maibaga dagiti kabagyan tayo no saan kayo amapan. Anya ko maitangay nanang. Sigurado ariyon yun mo't laang dagiti paramag dayta ariyon yun. Anyat ko nam. No anya tinanggagyaw, isuday jayo nanang. Para magkun ko na mag. Pagsapatusan nyo kit din ni Apong, tagrubat tayo. Ay, makaparurod mo't daya akasinsin. Ni Antisimang, may samot akong sintidor. Apay, anya tinagaapaan nyo aya. Ipilit na nga rod nagbayad ka no iti contribution na. Katawan mo't nga rod tinaawat ko. Mangan nawan ti kwartana. Noawan kwartana, saan lata ko man ngimay? Ay, saan ada saya ati kasta kapanunutan anak kaw. Ay, unggaya. Anya dyan nadamag ko, may paspasikat mo ka no itay ti trabaho.
Kung kumparom ka no, ba't trabaho mi ti kasinsin mo? Ti kasinsin ko a security guard, tatang. Naurnong tayo dito, oy, takayat ni Apong yaw. Nga dati maangay ariyon yun tayo. Saan kat atap nagpipinlasikat tayo? Nangruna tilugan kin balay ahul-hulugam, iparamag mo pa imay. Ay natatang, awan dakas na no istorya ang kadakwada. Takukwak mo't dayjay. Kan may sa, ni Auntie Emma ti mo na. Nagistorya akmat tapno di da panunutan akaasya. Na yun, tikas to ya klase ti reunion. Reunion mo't gayam, nagiti paramag. At damanan kabagyan tayo asaan ang nagkinaawatan itay Manong Gabriel. Kasanaw, kitunggal maysa. Ipagarup na nga iso ti kalalaingan, ken kangatuan. Day tangarog. Ewan ti sir-sirbi ti reunion no kastulan. Un nga rod, imbes ang ma-enjoy tayo, saan taagan anawa tayo muteng. Day tangarod kay nagbalin na reunion nagiti paramag. Iso ama ditirik na ni nanang itay, tagsisinong ba dakidain. Narigat mo't ngamin tagsasaw. Tanood na may baga, kadda tao pa'y tagbalin adakes. Iso asya, agul uli makaklaangan, Manong. Di balay, agawid tayo mailaangan intunbi ka. Oh, Nanang, kumusta nga iti reunion niyo? Ay, nagaapa damag. Anya ti ko na yun, Nanang? Nag-aapa kayo? Iso dalaang sa anak mo't anak apa. Ay, nawa. Apay ka numay. Wen tatunggal may sakit ipagarup na nga iso ti kalalaingan ken kangangatuan. Ay, naimbaglangan. Tasan kami anapan ken kasinsin Kimberly. Awan mo't laang serserbi ti reunion. Sayang laang ti gastos ken oras. Madipay kit di atirik na ni Apong yo iti kasyay anapasamak. Kasanumot ngamin, Nanang. Nagaduti paramag akabagyan. Ipilit da pa iti kayat da. Inton sumarunaw, uray awanen ti agri-reunion no kasyay laang. Umay dalatan sa rungkaran ni Nanang dito'y balay. Ti istorya ni nanang kanya kat nagaapa da kano kasinsin. Puno da ita kasinsin. Husto laang ti desisyon ta asaan anapan. Hindi agplan-plano tayo pa ilaang ngamin kat ipilit mo ti daddo mati kayat da. Tagayam sa bali ti panggapda. Nakunampay kasinsin. Kayat dalaang gayam tagpasikat. Amo ni Apong tinapasamak? Huwag kasinsin. Nakita na kano. Iso amadi tirik nana. Anya ti reaksyon na ngay. Inton sumaruno, kat oray awan kanon ti reunion kasinsin. Anya lakit di mo ngamin dagita akabagyan tayo. Tila ang mabagida ti pampanunutan da. Adda ko mamanen reunion tayo no baro atawon tatang. Da kayo no kayat yaw. Kayat mi kadaan tinora. Adda ka tati mayat amapan. Adda mo't siguro. Nagiti paadam manin aparamag. Ni tatang. Da kayo ti makamoy ti dayta reunion. Tanutsak. Da kayat ti makibiyang. Da kayat ti agsasaw. No makawaya kayo, umay kayo dito'y balay, ta dito'y tayong agbaro atawon kasinsin. Kasla reunion matlaan. Pasensyakan kasinsin menche. Ngam alanganan ang makaumayak. Adamo ngamin trabaho. Kasta ka de? Wan. Ni auntie ngay nga ta. Alanganan mo laang dayjay ta busy iti garden na. Kasta gayam. Ipadas mulatan akong takan ti daddo maakakabagyan tayo. Amang ano adakadakwada ti mayad ang makibaro atawan dita. Wanin kasinsin. No kasta, saan kayo mat nga umay, Auntie Leticia? Tadamot plano mi ditaw. Ni kasinsin Donald ngay nga ta, ante. Ay, busy mo lang ti kasinsin mo. Busy kayo mat aminan. Agkikin na awatan tay latan Ni kasinsin mo Kimberly ngay. Di mo impadas ngay nawagan. Inawagak ngam alanganin mo lang ante. Una yun ti kastoy. Sapay adda ko manapintas a planok. Mawatan tayo kumatitunggal may sa kanakan.
Anya ngay nga rod. Sige, ante. Agpakada akon, tani Auntie Elsie man mo ti awaga. Bareng makaumaida. Nanang, ang sino timawag? Ni kasinsin mo menche anak ko. Ay nawaw. Apay ka numanayin? No kayat tayo kat agbaro atawon tayo kano iti ayanda. Kasla reunion tayo kano laengen nga kakabagyan. Reunion manin dagiti para magdayta nanang. Iso ang nagrasunak itay. Imbagak nga damot plano tayo. Narigat ti agan anawan no agaapa da ijay. Ay, naku nayo pa'y nanang. Gumatang taylangan iti iluto tayo mutla dito'y balay. Nasaysaya at pa'y anak ko. Awan pagdanagan tayo. Pudno launay dayta, nanang. Dante Emma, Auntie Nora, Auntie Elsie, kandagiti anak dalaeng ti mayat nga umay tatang. Jay daduma kat di da kayat. Ay nawaw, no di da kayat. Awan ti maramidam. Saan may kamabalin aguyodam ida? Makapasar, sayang ti ado a plano. Natro malakit di dagita, iso akasta. Ay na, Ti reunion nga men, kit oras, tapno agkikinumusta tayo. Saan ka tatapno agpipinasikat ka na agaapa tayo? kaisuma nga min tatang. Iso may ngamin tatan. Kahit no sa balo at tararamidan niyo, no do ti reunion. Dagiti sa nikwa, kin trabaho yaw, tisang kaistorya yaw. Ure, saan damo tasal salud-sudeng? Naimbag pa'y daan tinura kin Auntie Elsie. Siyempre, nagpapada kayo kadanteng para magmat na kita tao. Anya? Nakaran ka matan iti sakit da. Saan ngamin anasaya at ada tayo ti mangipanakkel iti bagbagi tayo, anak ko. Urayan tayo asabali at tao ti agsaw para kada tayo. Nawatam? Ay, nawaw! Ti reunion kat aldaw ti panakikinumusta kan panagkaykaysa dagiti agkakapamilya. Saan nga aldaw ti panagaapa kan panagpipinasikat. Pagtalinaadan tayo nga rod kuma ti ayat kan kapya. Tapno na pintas ti linangan ti agkakapamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.